Tasilima Ivatolu Amo. Talo for Samoa og Mr. Cowboy Lenné. Far for fonger med mig, mor, mig bær i Radio Samoa. Yeehaw! Hello, tula ba tebele watis football valu minuto lo te nei le tula sfolo pe na fa fonga mai ni sina o tatu fa fiang amata. Ilungo le tautua foi mala udanga le fifia mai. Ile tautua le video sabo se football lima tolo amope na yele nei teme le tayao. Ya o las falele le o tatu yele tulunga tawalunga ina foi po kalame le video Samoa. Ai me se foi le tautua le fifia mai pe na tautua le tatu wa tunu ia so te tasi. Ya so tolu nei foi masina. Ya o le nganga al fifia ma lotu fa tele tu o le o tatu o dia mai le nei aso mulmuli ni foi vai aso ya wale fa tau tainga o tiute manga luengo fe ngai ma le tatu wa tunu ya e bol foi le nga fa tele la vai le sunga la e te vai minimal pakala mal malu ta universo atoa ta sei ma le fionga ngal mal manan tsa vai lua sa se lua longo longo pu li ili tatu wa tunu i melo tupu ya e me se foi tatu wa tunu sa mo pe ona fa fonga ba le nei te melo ta yao ya tal tono lo manuel nei aso le lofa maleanga le leo tatu matesi le langi ya vi ia le li pa tai le tu na lona anga le mal na pule fa sifua ai mai so lana fa so le tatu watino ai nga tiktas tono lo manuia le nei taiao pa talo fatu tatu proclame ele play for mai le tatu watino nei taiao fo ile mafto mena tatu tamam tina matu i moto malawa pa talo fatu ya te utole nei taiao fo taiao mana ia taiao matango fie ui ale maluru le tau ai ele tatu lunga le tatu proclame lo so longa le leima manuia me umale lo fo le li pa talo fatu la finga lunga tofia le tua so ngai fa ngainga ya ula to fo lo nga lu so se fata fa taulanga pa talo fatu proclame le taiao fo ma lo se fo laude le lo tatu wa tunu o lo mafuta mai lunga tau tubla langa se fonga le radio Samoa taslima tolo amo ma le nei fu taiao atalo fati ya te utou ma lo su ma lo fa malos tatu ye masina lo na fitu nei wa faia si ma ati mo le malulu wa ia si sawa le malulu le wa ya tel tono lo ipele anga le lei ma le lo fo le tu tatu wa tunu ya ti la tolo tap po i moto malawa ai ba se fo ila tole na wa ya tu pe wa anga tu nga wenga o le nei as falaile talavatu de tatu ai nga Samoa lo mafuta mai fo ilunga tatu proclame tasi ono tesi maltasi famo
ia lo lo tatu atu no lo ape ta fa fia lo langi le lo ma mali tatu po kala me lungo Facebook mo lungo tatu YouTube a wona ngali a joy tatu e vai vale yaso ma we pe ngali ngi lo la ano fodo fo ina mo Facebook ka weva ai amata la tatu fa Marstino tale nei amata tatu fa Marstino ora winga o tatu fa Marstino tala tatu leina mo tatu flea market tala tula sumatasi ona se mai fulo tatu telefone ngana Britania a fale tula full martasi tatu se atu fulo ia tatu le lilo le ile wo tol se laudi masful tol se laudi masful tala tatu le lilo le wo yai ai ole a mata tatu fa Marstino nei tayao ya mana ya ia le la tatu se me wolim fai fata se mali sungal fa fengai ngai pau ona o fai situ tuangia o fai ngal wenga o fengai le sungal fa fengai nga manga wenga ia ole lava mai el tatu fa Marstino tale nei ia ale alu tatu alu tatu fa Marstino ia tono ya vono mali sungal fa fengai vas fo ia na toi so o foi lo tatu fa Marstino ia tatu le alu tatu ya mana ya la tatu amata buat safa amata buat safa jatuh fa Marstino tayau le nei ya kalau lo fa peulimba alulunga lalo ya amata top tasi lua tolu pa lima ono fitu balu iva spolu ya lelei ya lunga tawau tas lua, tolu, pa, lima, ono, fitu, walu, iwa, sfolu. Ya, mimile chua tas, lua, tolu, pa, lima, ono, fitu, walu, iwa, sfolu. Luma tas, lua, tolu, pa, lima, ono, fitu, walu, iwa, sfulu ya lelei mana ya mai lelei no foi te safa yai ta to chamam tina matua vai si malulu ya fa pelima fa fola fa pe tu tonu tasi lua tolu fa lima ono fitu walu iva sfulu ya tanga falo tua ya tas lua tolu fa lima ya fa lima na tas lua tolu fa lima ya auto wow ya un moto ya ro tafa tas lua tolu fa lima ya tolu tas lua tolu fa lima mana ya si dunga tas lua tolu fa lima ono fitu walu iva sfulu ya mimilo fa pe tu tom tasi lua tolu fa lima mimilo la ngavali tasi lua tolu fa lima ya lu tu tom tasi lua tolu fa lima ya lu ngavali tasi lua tolu fa lima ya mana ya fa pena te safa i tatu tawam tina i lungo fo ya ngal fa pe alu tu pol manava ai mo tatu ya safa i lungo fo la do ai ya pa i da lu tap vai tasi lua tolu fa lima ono fitu walu iva sfolu ya manaya ya vai ya advapea e koso ya kafa vai ya tasi lua tolu fa lima ono fitu walu iva sfolu ya me nga ngai kau fa lo i fodile fa nga yui nga fa ko ai ala mereka yau ya tu dun balolu sau dun vai tau sau dun lima tau fa penal vai nga vale lima nga vale ya tasi lua tolu fa lima ono fitu walu iva sfolu ya ya vai dal mangai ya fa sa va pe wai
Sa pe ia tango le pungo lalo ia tau lalo to mai vai ia. Tasi, lunga, lua, lunga, tolu, lunga, pa, lunga, lima, lunga, ono, lunga, fitu, lunga, valu, lunga, iwa, spulu. Ya nga kene yo wafu. Ya nga tene nai I lo mangava ke lo ngofia ke pungo kulalu ke ngia malu mangava ia ai fa long ko wa se la fo ia sa ngi mai la de la ka va va ki kwa va va ki te tua ta tau ia nai lo luma das dua son pa lima on pitu bad iba sepuluh das dua son pa lima ono pitu bad iba sepuluh lunga das dua son pa lima ono pitu bad iba sepuluh lunga das dua son pa lima ono pitu bad iba sepuluh Aya. Ya, dia nak kudung ai. Macam cat. Sai bai dia lah. Dia cudung ah. Ya. Bai ya. Ya, 10 ah. Babao ni ke luar ben tahu ah. Bao nhiêu chỉ lo cháu mình mà đây à? Ấy à, luma, tas, áo gì, spurua, tas, dua, son, pa, lima, ono, pitu, van, iba, spuru, tas, dua, son, pa, lima, ono, pitu, van, iba, spuru, tas, dua, son, pa, lima, ono, pitu, van, iba, sepuluh lunga, tas, dua, son, pa, lima, ono, pitu, van, iba, sepuluh. Ayah. Harus sekinga. Tas, dua, son, pa, lima, ono, pitu, van, iba, sepuluh. Tas, dua, son, pa, lima, ono, pitu, van, iba, sepuluh. Tas, dua, son, pa, lima, ono, pitu, van, iba, sepuluh. Lunga, tas, dua, son, pa, lima, ono, pitu, van, iba, sepuluh. Heya, seki. Kau kasih. Ayoy, Chino malulu. Ayoy. Luma, tas, dua, son, pa, lima, ono, pitu, van, iba, sepuluh. Tas, dua, son, pa, lima, ono, pitu, van, iba, sepuluh. Tas, dua, son, pa, lima, ono, pitu, van, iba, sepuluh. Lunga, tas, dua, son, pa, lima, ono, pitu, van, iba, sepuluh. Iya, seki. Ayah. Wow. Tas, dua, son, pa, lima, ono, pitu, van, iba, sepuluh. Tas, dua, son, pa, lima, ono, pitu, van, iba, sepuluh. Tas, dua, son, pa, lima, ono, pitu, van, iba, sepuluh. Lunga, tas, dua, son, pa, lima, ono, pitu, van, iba, sepuluh. Iya. Ayah. Mau jodoh. Ya, relax. Wow. Tas, dua, son, pa, lima, ono, pitu, van, iba, sepuluh. Tas, dua, son, pa,
lima, onu, fitu, quatro, iva, sfut, jas, dua, chon, ha, lima, onu, fitu, quatro, iva, sfut, jas, dua, chon, ha, lima, onu, fitu, quatro, iva, sfut. Ya. Ngaya. Ya, bermangaba. Bilo mangaba. Sepuluh. Berapa kapal? Bilo. Tas. Dua. Tot. Ba. Lima. On. Bit. Bat. Lima. Sepuluh. Tas. Dua. Tot. Ba. Lima. On. Bit. Bat. Lima. Sepuluh. Tas. Dua. Tot. Ba. Lima. On. Bit. Wat, lima, sepuluh, tas, dua, chon, pa, lima, on, fit, wat, lima, sepuluh. Iya, awak makan aku bertimo awak makan aku mai, awak makan bela mai. Ngoyo tapa tas, dua, chon, pa, lima, on, fit, wat, lima, sepuluh, tas, dua. Chon, pa, lima, on, fit, wat, lima, sepuluh. Ayah. Ngol baik. Ngol baik. Cik ngol baik. Tas, dua, chon, pa, lima, on, fit, wat, lima, sepuluh. Tas, dua, chon, pa, lima, on, fit, wat. Iba, sepuluh, wal, fitu, on, lima, fa, chon, dua, tas. Ayah, vaya, ayah. Lalu, tas, dua, chon, fa, lima, on, fitu, wal. Iba, sun, ya, ngaya. Jangan model aku kau pesi model aku kau pesi. Baik mana sabai. Jeg vil være fik jeg bær i ord 4 år se fucker de er biler jeg vil se for i mig jeg vil lære i her far de lever læse ko i bær og fik jeg ellers mere se fucker de er biler jeg vil se for i mig jeg vil lære i her far de lever læse ko i bær og fik jeg ellers mere hej jeg vil nok lære se for jeg kunne bær kunne for se hvad jeg kunne bruge i mig lære Jangan baik dia laku kako. Apa semua buat? Halo. Apa? Dua. Terus. Dua. Terus. Terus. Dua. Terus. Hoka alia mi atu. Amai tawe amai kuikara hoi. Amai tawe amai. Hiva kiluga, hiva mai ve, hiva mali. Te pa. Hiva kiluga, hiva mai ve, hiva mali. Te pa. Terus. Dua. Hop. To
ya li atine mai tobe mai hui ka hoa ya mai tobe mai hiva filuga hiva mai hiva mani te parte hiva filuga hiva mai hiva mani te parte Malo. Ya, ore kule yai kule yai. So mai lunga, ma fatta mi lo fai mai au tanga lue mai lo utino. Se so mai lunga, ma fatta mi lo fai mai au tanga lue mai lo utino. Fai au tanga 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 tanga. Fai au tanga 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 tanga. Pao mai ole DJ, uapa tu mai ole musica. Wasa ole afuma mai ale fama lo city no. Si va mai a wale fa vai fa lusi mai le po. Lalo mai lue mai magaia. Se wale kukue si va mai fa ngale bese mama ole meanga au mai ai le faili. Ale ole ngo foma age wa e fali alo ai lo ai le fale le lava le si va so ai male via ai o soy luma o soy tua toe o soy luma oh yeah. Se so mai lunga ma fatta mi lo fai mai o tanga lue mai lo utino. Se so mai lunga ma fatta mi lo fai mai o tanga lue mai lo utino. Fai o tanga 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 tanga. Fai o tanga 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 tanga. Ma fatami lo fai mai au tanga lue mai lo utino. Fai au tanga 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 tanga. Fai au tanga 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 tanga. With the help of Zero. Phải mà phải là vậy, phải là vậy. So I can take. Dạ.
Sauriska kopesi. Raya. Ya. Halo Paptai. Ya. Ya kako super gi kayau. Tatu pokalami fakasolo. Ya, faloloba iloba solo chido. Bawa sina fa. Hey ya. Jehovah Shammah, excellent Tua. Assim. Jehovah Shalom, Tua. Betulo filemu. Jehovah Nisi, Tua. Betulo manumano. Jehovah Rapha, Tua. Prophet Shalom, Tua. Jehovah Shammah, excellent Tua. Jehovah Shalom, Betulo filemu. Jehovah Nisi, Betulo manumano. Jehovah Rapha, Prophet Shalom, Prophet Shalom, Prophet Shalom,
Tas, dua, tolu. Tolu vai. Tas, dua, tolu. Biar mulai tahu-tahu. Para balik pasangan tahu-tahu dua. Tas, dua, tolu. Para lima dua. Tas, dua, tolu. Para. Tahu-tahu pakai rumah. Tas, dua, tolu. Para. Tas, dua, tolu. Para. Ayah. Kalau le bang abale uta patas. Dua. Tolu. Tau. Tas. Dua. Tolu. Ayah. Tolu. Tas. Dua. Tolu abale. Tas. Dua. Tolu dua. Dua tau. Vale. Aí atrás, dua, tolu, pa, lima, ono, dua lima, tapa, uma, tapa, ayah, ayah, cek ya pak, biar lili. Ya, pabalo atu tatu watinu mo tatu fa marstino leita yao, lovi ia lili. Tatu fa maoni e faise mea, ia tau fo ilia fa taua, yo tatu wola, ia fa tatu fa marstino mo tatu sumpa. Ya fo ia vi ngai lili wa e mai le tua ia me tawonu tatu tapena ina ilo tatu wola. Mai se al fa fa marstino. Yo. Taua fa tatu fa marstino ile aso mo le aso. Tatou I aso te tasi la songa fua I malas falele e tamu fai statu fa malastino a ole aso lua stofi tango a oi fai lo fa malastino na tele tatou proclame lungo le TV fai lo exercise ia e te maalili o te maalili fo ia a ole loto ai fai ai ole loto ai fai ai a lo fai lo tino fai lo fa malastino ia Tatu proclame na leita ia mo tatu famarstino tatu o le lo famolanga leo le tu la sonfua taita ia tu to se fuma so matu wola to fa wa fo ile tatu sumpa fa ia tatu sumpa so ta wa tu fa malu si au pe ia oi ia sina u mingo ia taia ai mai sana tamama le tina talo fai ia fa malo fa ta ia tu tamam tina matua ia mai la tu lo fa ngaina tatu sumpa nei taia ono lewa tapena mal tatu fuli marketi mo le tatu proclame leita ia ya lo tu na tu tatu falinga e tala tatu leina tolu fitu taslima tolu fitu taslima tolu tatu telefoni le over no atu mo tatu free market nei taiao e ai sei se o so ai ngai fa persona leo pe fa pe foi fa mata e avea le tale I ma le tale masani e tau fia I la tau ma le fai o la tau me masani ai e tatau na la tau e fai suenga o le tale a ngai le coughtest.co.nz Paile suenga o le tale ma fai loa le fo mai coughtest.co.nz e le ai se tatongi Fala au talavai e iai tūlanga la matia ma tūlanga le lei o fala au GlaxoSmithKline New Zealand Limited Auckland Wala ta maile tu wanga al whanau ia iulai, au maita matamata I leo fōfongia o tapinanga, ale Auckland Zoo, mō le toi fo I mai le Dinosaur Nights and Lights. O se pō e tumu I fianga, matamata I dinosaurs ese mai aso la, le te lea la tau tino, tau mawhai mea ai matango fie, savavali I le Dinosaur Discovery Trek, o se pō mo le ainga atoa, tatala mai las farai le tolo iulai, angai le aso sfulu vali, mai le afo le lima le afi, angai le afo le valu le pō. Tanga ia ne le aucklandzoo.co.nz. Ta lofa Samoa. O le whapito le Best Bargains New Zealand Winter Mega Sale ua a mata I le taimi nei. O fi whātau sau telefoni fō. O lo maua le iPhone ma le Samsung lata mai. A mata mai le nao le lua lima tā lai le vai aso. Ai ala se setino fō lazy boy. I le nao le lua whātā lai le vai aso. Mā wae. Wa siria ma le lua lima tau sanga le tau tua a le Best Bargains. Te tala fitu aso. Vili mai loa I le ovalu se lau lua iwa tolu iwa.
O valu selau lua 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 iwa tolu iwa, pe tamai ana i le Facebook page a le Best Bargains. E iaia ia inga whapitoa. Hey, where you two off to? We're going to go drop off Nanny Aroha's bell screening test. Have you done yours? No, this Nena is too young. What anymore, Nena? The age has just come down. That's you and Papa too. The starting age for the National Bowel Screening Program is now 58. When you turn 58 or 59, you'll be sent a free bowel screening kit every 2 years until you turn 75. Please do it for us. It will come in the mail. Tātou telefoni leo wapano atu tolu fitu tasiri mawitolu tolu fitu tasiri mawitolu le tātou telefoni leo wa talatu wa tātou free market nei tayau tātou wanu leina talofa. Talofa, good morning. Malo se fua. Whātata watu whamulmole o le TV ongo 5-inch TV sawe malanga surround sound speakers ma le TV unit. Whafsata mai le o luatasi o 550 555 o luatasi o 550 555 whaftai manuele aso. Tai manuia foli tayau ia free market talofa. Yo, sano mai? Free market ki whamulmole. O le moenga tapo, le lei a koa, ma le ngufo free sira, ia ma le pusa aisara i kiki rei ai ka aki, ia engi se mao mia, ia. Kai mai le o rua o, wha o 5, lua valu, 5 o kasi. Pafitai. Tai manuia tayau, free market i sano mai? Talofa. Ia. O la numera o le o lua tasi, 021-070-2818. Ia, amala au aku whamole rei ei, ia mo meo o plywood, so o la new plywood, ko te koe iwa le ko koe, o full plywood, le fia whakau aku i le fast food kala i le plywood. Ia, ia te kunga inga pea whapea fio mai, whalima kala. Ia ma meo masingi, ela o masingi ka mea fau, e le kai o leo whakau aku i le lua se lau, ia a se mga oai, ia ave mai se lau 5 sfuru, ia mala o e ka mai furisa, lai kiki, ia e se laku, ia i ele fiku nga inga pea se meo le 5 sfuru ka lai ave ai, ia mala ngango isi meo, ia mai ei papakiu le mwhainga se laku, ia o le trima keki nga le ngei kai au, ia, lo whala o lava. Halo whaftai, talofa. Tanof tia. Ia, sano mai mole wano? E te whatau tūnau pini akine i no whane. O lisa ne tau tala? Ia. E whitsa nau tala. Ka apso tai mai ia numera lea 020-412-09342 whaftai. Tai manuia tai au lisa talofa tātou leina? Whaftai a mula o wanua. La prima o le pusai sa tātia, o le tifrit, o le ola le lei, ma le pusai sa tū, o le frit wisa. Ia e ma boa bao ia, ma na amia le insinia na te whaia boa ia, watu lava tiki mo e tau ngō lava. No ia i ma ato ia, e ave ia nai lei sa boa lava, lei i lo fale, ia whapso tai mai ia o le o lua o wha, tasi wha iwa lua o. O lua o wha, tasi wha iwa lua o, ia po le lua valu wha ono, iwa 5 o valu iwa. Lua valu wha ono, iwa 5 o valu iwa. Vini mea unu mera nai lua e whaistata la maalie. Ia e se sua ki tae au o tawai, ele free market ki taptapu ki ai pita mafa sau koko vela ma sau pankeke vela lo te ia tau o ia fasta lava tia bolo o avalo tai manuel tau free market talofa se fu mangue la sunga le fasta la alo le se fu monia ia ora free market o ia flea ke ven Toyota Ace ia umale meole pao lumo le ven ai se fingalo mga o ia telefonia o lo tasi o valu 55 fituiva lua o lua tasi o valu 55 fituiva lua o manguia lo waso uso tai mori ho tai au free market pe na yai tolu fit tasi 5 tolu
tolu fitu taslima vitolu tatu telefoni ma ole vanoa e mai le olo inunga tatu pokalami te bele wate lo toe tolu minuto talo le tula suma tas tele o tatu e vala mui wate asul tas al tatu free market e alu atu e asul tas awala te fasea mai wato telo tatu tali atu o te asul tas mai la free market wa umar ka ko free market fa mai ele ise me le ala ka ko free market galera tatu telefoni lo vano pea na minuto lo toi tali tula suma tas lo tuina tu lo tatu telefoni ngana Britania pamalo ti disol malo tatu watu lo mafuto mai le nei tayao mai tatu free market mi tatu tala vai fanua ngana Britania fa talo fatu leo tatu pokala meniso paanga pai la tu no Facebook mo ngo di YouTube nei tayao fo Leo a saule statu vala free market talo fa Malo se fu manuia. malo si fo la lei Oro ye sound system nei manurewa elu le situafu fa mamoli. Fast speakers ya ma metele power amps mixers ya pe aise se mana mia la mamoli lava ole o luatasi o valu lima lua o nofa o fitu mo sailen fa mamoli. fa tai mo Dia lama la ngadwenga malnias. dia mo li fo tayao Ya, mana jolo wa fa butari il tatu free market nei tayao. Toi tam fai mal tatu pokala mo le vas fo. Telefon ol tatu lai nampi on yel tatu was falaile. Ya wa yel tu na mai o lo lungal tatu tua. E fa ilu fu ile mo fa fon bali tatu wa tno. Se balte bali wa tilo tatu no le tu rasu matasi sma fa fon tatu telefon ngana Britania. Tasilima i Fatolu Amo Radio Samoa.
In this update, former MP Michael Laws has announced he'll run for New Zealand First this election. Laws entered Parliament as a National MP in 1990, but left to join Winston Peters' party after frustration with National's economic policies. He left Parliament after a conflict of interest scandal in 1996, later becoming Wanganui Mayor and an Otago Regional Councillor. He's since worked across radio, but now says the country needs major change and he wants to be part of creating it. Belief the Ministry of Justice could have fired an employee arrested through an FBI sting rather than suspend him on full pay. Former Lotto presenter Russell Harrison carried hundreds of thousands of dollars worth of gold bars to Turkey for the Comancheros motorcycle gang. At the time, he worked for the family court, and staff reports he received his salary for 5 years before pleading guilty to money laundering a fortnight ago. Taxpayers Union spokesperson Jordan Williams says the ministry is trying to say its hands were tied. That's not standard for an employment relationship. It's on the balance of probabilities, not a criminal standard of beyond reasonable doubt. More certainty for security guards and business owners is the intention of the latest ACT Party policy. The proposal would allow accredited security operators to detain people for 30 minutes, issue exclusion notices, remove people, and use reasonable force as a last resort. ACT argues it offers a middle ground between a security guard and police officer. Legal experts are gathering at Parliament to pore over the country's 50-year-old relationship property laws. Reforms on the table after the Law Commission deemed them unfit for purpose in the 21st century. And steps are being taken to protect our most vulnerable bird species in anticipation of a deadly avian flu variant. Docs starting to vaccinate kakapo, takahe, tuturuatu, kaka and kakariki. That's news. In sport, 2010 champions Spain have pounced late in their Football World Cup round of 32 match against Austria on TVNZ. Austria put to sleep. And Mikel Oyarzabal says, I'm in the picture for the Golden Boot at the FIFA World Cup. Oyarzabal's second goal of the match helped seal a 3-0 win. They'll meet either Portugal or Croatia in the next round. Those two sides are kicking off now in Toronto. Former All Blacks assistant coaches Jason Holland and Tamati Ellison will reunite at the Blues. Ellison's been appointed Holland's assistant coach at the Auckland Super Rugby franchise. Both departed the national side following Scott Robertson's departure as head coach. That's sport. Ua whale tonu lau masini mitspifu. Ua le anga le mua vau. Ele leon whaatonu I le aso sa wawanoa mātou te au ina ai, lau Auckland Council in organic la pisi. E ona mawhaia ona toi wha ngā te au. E au ina mai la pisi mamafa mai lo maota. Ina ia whaititi ai la pisi e la foina I le nofoanga o la pisi māsani. Mō lo si la fia I tu ai ngā la pisi e mawhai o nao ina. Le tu tonu e te tau ona whaaputu I ai lau la pisi. Ma le awala e mawhai ai ona whaatonu ai sa wawanoa. Sa ili ane loa le Auckland Council in Organic, I lunga o le upenga te whailangi. Tamaki Turuki, All Together Auckland. O whea te lua o iai. Ma te o e awele sue ngā tau whale a mā aroha, o umana whailau siaki. Le ai, o le mā le nei, e la I titi tele. E le au toi whape nā mā, wa pa u I lalo le tausanga I le 5 o oi le nā, ma oi fo I pā. O le tau sanga a mata mo le suisuenga o le kānesa, o le tau whale o leo ua 5.5. E 5.5 pe 5.5 loa o tau sanga, ona la fo ato loa lea o mea whai fua hai lau suisuenga. E tai lua tau sanga mawhai, se I atoa lau 5.5 tau sanga. Wha mole, whai moi mātou. O le a lafo mai I le meli. O mo mia ni ngaluenga whai I lau whale. O le living space o lau company if so soani I le whale leo maota malawa. Amana o mia se papui pui, carport, canopy, pe whaafou lau heat pump, whaisau deck, whaakapeta lau whale, whaapsota I mai I le living space, whaia 4 quotes, mau le wsosoani I le finance, e le ai se deposit. Vili mai loa le living space, I le o valu se lau, 5 whaono, wha valu wha, o valu se lau, 5 whaono, wha valu wha. Le Shine Dental, lau whale wha inifo wha moemoeina. Lato te whaia fōwha te alanoa ngō unifo, ia so lulu tai tasi. Tele e wala me whai ona tutongi ai lau tong fitinga. A whio mai loa I le 5 Great South Road Manukau,
Bevili mai le lua fitu ono fafa, lua fitu ono fafa. Mo le Shine Dental e ia inga whapito. Eva mai pēr I te radio kasi lima I wakolu a mo. Au ngā tele sunga mo
Ya, nei fa fia ka bota tole nei tai o le asa falile nei le asa tolo nei foi masina le o tanto iai ina ua tani mo te male wati sifuma 5 minuto te nei le tula suma tasi. Ta pena mai mo tato le rilo nei tai au e le fa mai mo le asul tato leo. Le la asul tato leo al watu al tato leo lilo tolo sila ni masutala. Ono winga ale mo nei ia o le vasa fo le asa muli. Ale mfana vatu al tato leo lilo ile I nei vaso ye pe ona I ona lena tutuangia. Ai o le ala vatu tatu leo fo o le leo fo le la I tatu le asto ale asfarel nei. Tolu se lau 5 futala. Longa o talo fatu wa to teli la to ia tau ma fai mai ia le o mo tatu e fai si finga kar ka ko le o ngal mo wa ia le la fa fingo fiat. Le la tau ma fa fingo fiat tatu leo lilo. Mo le tau nei tolu se lau 5 futala lo langa malo si mai ia unanga mal tu al tatu company por tatu fa loa o le tuisa mo Manhattan ina I Monrasco wata se foi mal tatu fa loa Avondale pe on tatu ina tatu atunu telo nga senga to maftanga o lo fengai mala to wa lava fonga to mafal tatu watunu awala te pole ia tapta po mai le la to foi vatu tatu le lilo le taiao ai ale le ia lo fa longo ia le le ia lo fa longo ale le ia lo fa longo la se ki foi tatu Ya, le la vatu tatu leo, le la vatu tatu leo le nei taiao, le la vatu tatu leo a tau nei whalongolongo le lei mai ia I le tatu leo le la watu. To al watu tatu leo. Ia le nga kongwa. O le tatu leo na leo tatu fai le tatu leo li lo nei taiao, lo winga. O te mana ia te oe ia sao. Ia sao mai mea whainga luenga ia whaangal tātou leo. O le ale tātou leo leo. Ia sao, ia mea ia whaanga ina. Tau mai po a mea ia whaanga ina luatu. O le ale leo lena luatu. O ke vave, o ke vave, lili kālar ka kolenga. Te vave, lili kālar tātou leina. Pa e mo atu ale tātou leo na tau ana ina whasauni na ta tala ale tātou leina. Saula atua tātou. Ia mana tua foi e le to fa la tua tatu leo tasi alu watu tatu leo le alu watu ai lo winga le to watu tatu leo pe a on tal tatu leina Sekia oe DJ Saum le la to fa e watu tatu leo to tasi alu watu tatu leo le nga I oe ole ia le nga tolu se lau 5 futala tolu se lau 5 futala le tatu leo le wolwat la ngolong malu si baila udang bertua ale tu sa mau tatu fora engal tu sa mau na I Manhattan I Monrasco pata se mal tatu Penguin na I Avondale telenga singo tomof tangalo yai tolu se lau 5 futala swingal tatu leo le vayaso le open watu tatu leina mo tatu watunu ya sa o me fingaluenga mai talofa la de leo na lo patia se fomoria wa mai mani e whaskai. Teki, o la tatu leo. O le whaapukurunga e dure o le I le wo. Le ai sen mate. Talo fa? Karo fa ke kia. Malo se fua. Era o pinge venga le kangolu lule. E se meu se pou venga. Pinge le lulu ton le pou? Ya. Le ai sen tatu mate. Talo fa? Malo soy fuerte tia. Sei fo moria tina fele sol tatu wala au. I Monrasco. Monrasco le mana I o la tatu leo. O le ayo la usui. O le ayo la usui. Titi au I le sel tatu mate talo fa? Sau mal tatu I talo fa?
Talo pa tia. Malo se fomoni la tatu leo. O le leo nang ufalanga kuai. O le ili ai leo a mea. Ili ai ua mea le ai se tatu mate radio talofa. Alfonso. Ia se foi la le brada. Ia kama i mangaku o le blower. O le blower le ai se tatu mate talofa. Talofa tia. Se foi la de lei. Ia, so mangmia la opionga o le ili la papa. Ili la papa la bele ili la papa le fai. Ili la papa. Le ai se tatu mate. Tato telefoni tolu fiti tasini ba tolu luas full minuto tele tu las matas. Tato leo lilo tolu se la lima sul sala maneva yaso. Lunga tato lei da talofa. Talofa. Yo. Alo wa menga fasalau. Wa? Ua mea ia fasala lau. Ia. Maka ape solo. Le ai se tato mate talofa. Talofa, malo se fua ke kia. Ia se fua dia taina wa mai. E manguia fakai. Se ke de le tato mate? O le lapanga e fa valu ale kalo e fa ile fa ausi. Le ai se tato mate toina talofa. Talofa tia. Se fua dia tina wa mai. Ia, manuia fakai. Ai le ia. Ai. Ja? O le ia ngai se sai. O le ia sai. O le ia o le sai. Ia oi. Le ai tina se tato mate talofa. Alo sai fuatia. Seki, o mai la unia le ne ya soprara. Ia, mangia fakai. Mana ya, tol se la unia sfolu, sau tawa. Ai no se o me foi ngale o lo ila no folu. Le o me la o lo folu, le se tato mate talofa. Hello. Yo. Pei ar que le la papa ngai foi mai kua. O le tele la papa le ko foi mai kua. Ia. Le ai se tato mate talofa. Talofa tia. Fani. Ai. Mai oi. Ai, ke manguia le lo fore kua. Ia se sai ka make wa e maua ke vai lua ya. Ia, vai. Ia. Oh. Ola ukali. O sa pelu ngai fa maka kai lalo. Le ai se tamate fani wa misi da ka ua kope. Ia se ko kam faya. Seki. Tatu wale leina talofa. Talofa ai lole sai fauna nai o. O sei fauna o. O sei fauna o. Ia. Ia le ai se tatu mate talofa. Talofa. Yo. La tatu mate. Alo le filanga fila ilungo le laupa. Fila lunga la papa le se tato mate. Luas fulu 2 minuto tele tu la simatasi. Asfalaile. Asa tolo nei masina o tal pensigi. Mawala masinga cold se la limas fulu la le popo el fai ngol vaso. Aweka. Pe fiere lo bakua fu la le wo so inuma. Ile manana yo fika. Sa ola la malama. Talo faltato leina. Ya, malo se fua. Yo. Vai la susula yo vai. Se vai la susula yo vai le se tato mate, tato leina talofa. Talofa tia. Malo se fua. Ai lo le fango ai como serious ai lulu. Le ai se tato mate, sau tato leina talofa. Talofa kia. Oh. Ai le king fango ai lo le wami. O le tifang da lo o mea le se tato mate. Apa do tato leina tolu fiti sini ba tolu tato wala talofa. Alo te fua. Yo. E o le ngai fa pakangai ke pe pangu. Ya. Se cosa quasi. O ngai fi le ki parola le ki pe pangu. O yo ngai ki fala ki pe pangu le se tato mate talofa. Talofa. Yo. Oi, ya, alo le mo fla baka wele la pe pai popo mal pai. O yo fala baka. Le fe pai popo mal pai. Yo, ki foi dele. Ala ia, se tato mate to va, mara ia, mai to fai. Tato leina talofa. Talofa. Yo. Alo la au sui ne o milo vai. La sui ne o milo vai ka kere lo sui. Ai oi, que o mata se o.
Ole pale sui ya talofa. Talofa. Ya, tamo fai tira? Ole extra nga ekipele wa mea. Le ai sel tatomate, se tatomate talofa. Hello. Yo. Ola fa lo mo pe or nga ili le wa mea. Ili le wa mea le ai sel tatomate talofa. Hello. Ya. Ketia. Oh. Kasi fai kom se la wa. Sau ka wa pe ka pa kong ya. Ja, foi. Ele o klap rat nga fai for nga ni sa sai a fi sang wi se for engal ba nga. Le ai sel tatomate. Pai ma fai singa e vai vanga fo ile ngi yahudi au ke popoli wa le ai tatala tatu leina sina fa fia ka bota tau ko ma fa le sound nga ba ko vai al tatu fa fia ka le to se e atu tatu leina luas fru 5 minuto tele tula smaltasi vai po ile la fa po mar ko se la limba sfruttala ni vai vai po ile la fa po mal tor se la limba sfruttala ne ya so Tua oni mo manitua fai mai jalo olo umanga sauna ia fai poi ai awasunga ete ino sofa ape amatotselinga saula ia chafa ai poipo awasunga ete ino Otelemana o ini awea ila mama ma asofa ape amatotselinga otelemana o tantefa ai poipo kalie ote ino ava tuale kiola upuse tupe atano no fo lava e pule saula ia tafa ai poipo ai awasunga ete ino au mai la ia le kiola upuse tupe atano no fo lava e pule saula ia tafa ai Fa a pe a
leo to eva no mal tatu leina tolu fitu tasi lima tolu fitu tasi lima tatu telefoni leo talatu mo tatu leo lilo o tala muri la leo tatu leina o ile la fai poi po mo tatu tolu si lau lima sfulu tala ile ne yaso Isil tatu telefoni talofa Talo palava. Ia malor sa mai tina le lei la tali. Ole asi ngai va valul kalo. Ole asi le va valul talo lei sel tato mate talofa. Talofa, le screen wanga ke sa dua de la au. Screen wire le salu le la au le sel tato mate talofa. Ho. Yo. Solo ker fongi, solo ka runga ngai fa ker fongi. Ala pe wa pe vo le la lui foro la ro kamo wo ko uru wole la wa pepe ya ala pe sa ore saunga le ai sel tato mate talofa ole pangunga fa paka pangunga fa paka le ai se talofa ma lo se fo tio so ifo lau de le tu le matawa alo le fo mo ngo kai o fo mo le tai le ai sel tato mate talofa ke ko manuia yo ya perenga koko ole pelelo toto le sel mate talofa Talofa, le masini photocopy. Masini photocopy le sel tato mate talofa. Se fo manuia, le aga salsa. Ole ale salu le sel tato mate salu tato wala talofa. Talofa, le apaka me ai ngai pa o. Apa tau me ai le pa o le ai le se me ai o fai talofa. Talofa. Ia falongolongo i lau le tio talofa. Talofa. Yo. Selunga ke kango olo lungo lau. Selule olo lungo lau de sel tato mate talofa. Paron sai fua. Yo. Ai le sipioro check tenga koso ilalo. Sipioro check le toso lunga falo ilalo le sel tato leina talofa. Alo se dio. Yo. O sa peru mai famaka. Sa peru le famata le sel tato mate talofa. Ya, olo nguku ngai mapu. Ole mapu, ole ngutu le mapu le sel tato tali talofa. Talofa, Yo. Le pet ngai ka ai le pusa. Le ai sel tato mate sal tato leina talofa. Alo so. Yo. O ngai ke kango feula lau mai ngai ka ngoa mai. Le ai sel tato mate talofa. Talofa. Yo. Ai le kia solo muro ka valen ke faula. Kia solo muri le faula, kia solo muri ai le aru duma. Agoya. Paolo kia solo muri ai aru duma ka. Talofa. Yo, wa mai. Ya, via fast. Seki. Le folio ngai sai. Foi le sai le sel tato mate talofa. Punchelangi pu. Ia, la tamate. Boy. Talofa. Yo. Tia. En fanga kosa sa male le leo fa mon. Talofa ele ai bo anga le bo vakul ka ko le tato vala mun buri la. Ole leo la ole masingi ngai spin. Masingi de spin, le ai sel tato mate. Talofa. Yo. Ai ole fa makanga ole ini le laupa. Pamatanga i lau papa le sel tato mate talofa. Talofa, kia. Yo. Ai le singa ke o kalo le singa. O le singa fi de fa fito ai mare singa fi. Ia. Le ai sel tato mate talofa. Talofa. Yo. Ole kumalo ngai welo le womea. Tomalo le welo le womea le sel tato mate talofa. Talofa. Ya. Ora kupenga fai ka. O kupe fai ka. Ava ko le kero le loudu ava kupe fai ka. Sel tato mate. Ava ko le kauzo si ai kala fose kupe fai me kupe fai. Yo, wa maki war kanga wa paula la. Ka wa disi to bakua. Lei, la tala tatu leina ye tolu, la tatu wo leina ye tolu toi talofa. Ko te tia. Yo, sautawa. Alo de wall fale. Le wall fale e alu wall fale. Le te ora bua. Le ai sel tatu tali talofa. Yo da popi ngaki ngai kala. Le? Popi ngaki. Popi ngaki le sel tatu mate wala mun muri talofa.
Talafa. O le balunga o le popo. Balunga o le popo le sel tatou mate tina. Se lau limas fulta al tatou leorilo manei vai aso. Ia ua le ai se tasi whaamanuiaina le tātou se lau limas, tōru se lau limas furu. O le ai se tasi ua whaamanuiaina le iaso whalaile, i le tātou mate tōru se lau limas furu tāna. O le amol toa. O le a tātou toi tā pena le aswhalaile le vaso fau wha se lau tāla. Wha se lau tāla na o le aso muri fo ila lea o le tātou leo lilo. Mamaruru atu le tātou atunu ia o le tātou leo lilo na. I lo nau mai ia mo sa fo i lo mate ia o le ona sa ila le vas fo ia ko ke wa do wa fiki le laki oh ia lo fa i poi polo la i nga fa se la lava yaso e ka wi ale mo ko la fa se la ia o fo ma le pido le paipa mo ma la fa se la ia la ko lo fo ma ku sanga le maniu ia la ko lo fo ma la usala la nga mo ngo la wa fo se i fo i ona fa me se kia ole ka agulu ole mo sika ka avale afi fa sabili ai fa malo fa tai Faptai atu le afianga sa moamal fatu ya lis. Wala udanga mal tau le tatu tui sa mau. Tatu whaenga. Ia lo lango langa malosi le tatu le rilo pe ona iai. Ia le nei fo i yaso. Awane ngali atu oe na ea fiala udanga mal tau le tatu tui sa mau Manhattan. O le unanga mal tau le o lo mwhain whaatino ina o lo iai le fale por maota. E whaatino ina iso si wha moe moe wha i poiponga o maliu. O aso whanau o a wha moe moe ngā tele. O sairi ngā tupe. E te maua le tautua maluranga a le tatu tui sa mau Manhattan nai Monrasco. Ia, o lo i fwoi lantu whanainga mwhai o na ngā singa tau maftanga, e mwhai fwoi na lantu te wina le fale, o lo i fwoi ma lantu wha i le wha fia ina oe. Wha fia ina oe. Vai le telo meo leanga i le tautua maluranga le a fionga sa mua ma le tatu tui sa mau, ma le whantua ia lis. Ia ona se atu lola ia lea ina i Avondale. O le matua tele o ngā se senga na ia wale fonga tau mafa. Sau wale songa fua tau lea sa. Mau le malu o le taiao, so se tu ai ngā whalaua, o le pani sama pangivinge, o le masi, o le vaenga tau lea. Ia e ngā sese la vailantou ia le malu o le taiao. Ka pena o malabal tatu tu sa mau ngā senga le malu taiao, a mese le tau maftanga le uli. Watu ai Maltina, male tona ila sa. Ia, o le aunanga male tautua na le tatu tu sa mau o lango malosi, ile tatou. Ile tatou leo lilo pe ona iai. Ia malo la tau ata i malo ngalu. Rue malo fa malosi tu tu bangalu ngalo fengai male tatou wa tunu. Te male wati. Do luas fulu 2 menit tali tu las malua. Ole poa malulu ua pepe foi au vai kuku Kinga mailo kingo ile kau feo onge ngamu Wamaso alo au lamu ile kau la munga wa upulu Ua kange lava le se fulu ele iko e vili mai la waidu Le ala ue vili mai oke alu aku se sai se tungenga lo ngā vaku Ua fia foi o makua ua fia va ai mai foi au Kaungulo ale malanga makaloa male kalangwanga Ua umaunga ai ole pua a oia ue na ole ansa Oia ue koiga pe ya o seu au fika Ele silo lau kama e face le leo ulima Le aya so ufia ki lau kalangofia kama leanga Koe inga ele mali e leanga wanga wapu ola upua Le malolo lau please call me I follow my kua lau I see Se avaku se fakala se ivili ai olo mami A oi anga ai e loa ai au meo fai Po au e sau fai karda e se le kanga ka ke kalango ai Ia a mea fo inge ivili se se wasue o ki ai o le pasese I le fiava ai le kenge masionga leo pe o se pepe Ai se I folo pe a o le kinga le anga ue sau ai fo I malema E kasia la ka fanga fawa o le ua pe leonga Oia we koiga pe ya wa seu au fika Ele silo lau kama e face le leo ulima Le aya so ufia ki lau kalangwa fia kama leanga Koe inge le mali e leanga uanga wa kola upua
koe sui mai ai sanga kali Ai a whai lava laile ai ole ale kalia loa o ingi vai Se soari a koe inga ole pe ala e ke lua wheko ai Lea la lau o sai O ke ngofo ma wha kali kali Pe a o ke a loko wha alua Pe koe sui mai ai sanga kali Ai a whai lava laile ai ole ale kalia loa o ingi vai Se soari a koe inga ole pe ala e ke lua wheko ai Oia o e koe ka pe awa se ua o fika Ele silo lau kama e feisi le leo ulima Le aia so ufia pilau kalangwa fia kama leanga Koe inga ele mali e leanga wangawa kuo lau kua Kalangofia kama leanga Koe inga ele mali e leanga Uanga uaku lau pua O tau sa ili se sa molo ainga Po tau sa ili sa masinin tutua pe o le Hilux ma le Ford Ranger O leo au nanga ale kaseti e whaafai mo fie mea uma. E te alu malau ta avale, ua e malie atu atoa. Talia le te tongi vaiaso, lua vaiaso, pe maasina foi. Tu atoa lo whaatu atuanga i le kaseti, te tala fitu aso, tu atu si fitu tasi, East Tamaki Road, Papatoetoe. Telefoni lua fitu fitu, ono fitu lima fitu. Lua fitu fitu, ono fitu lima fitu. Kia ora Aotearoa. Good news. The starting age for the National Bowel Screening Program has dropped from 60 to 58 years old. You don't need to do anything. When you turn 58 or 59, you'll be sent a free bowel screening kit. Happy birthday. Even better, you'll get a free kit every 2 years until you turn 75. Bowel screening can find cancer early when it can often be successfully treated. It's free, quick and easy. Bowel screening saves lives. When you get your kit, just do it. Wala ta mai le tu wanga whanau ia iulai. Au mai te mata i leo fōwhongia o tapenanga. A le Auckland Zoo. Mō le toi fo I mai le Dinosaur Nights and Lights. O se pō e tumu I fianga. Mata I dinosaurs ese mai aso la. Le te lea la tō tino. Tau mawhai mea ai matango fie. Sava vali I le Dinosaur Discovery Trek. O se pō mo le ainga atoa. Te tala mai le asfarei le tolo iulai. Angai le aso sfulu vali. Mai afo le lima le afi. Anga I le afo le valu le pō. Tanga iane I le aucklandzoo.co.nz. O te ngana unifo. Whawawe nei loi le Papatoetoe Dental. Ma whaongalau Community Services Card. E se iai lau nifo I le nao le fase fulu tā la. E whaia foi nifo auroi wha ai ila ai lau smile. Susu mai pewa la au mai I le Papatoetoe Dental I le lua fitu valu whawalu tolu o le tuatusi tolu fitu lima Great South Road Papatoetoe. Smile every day. Radio Samoa. Taslima Ivatolu Amo. Radio Samoa. Taslima Ivatolu Amo. Radio Samoa. Taslima Ivatolu Amo. Ua mawhai o na aura tula polo kalame le leimo o ia so taitasi o na o le langolango malosi e le whale maliu a se alo le atunuu o ese tātupu Funeral Directors I Manukau City. O kalame leimo o e tālo whalana. Amata ne ni tau sanga I lua o loto. O whaalea ina le atunuu o Aotearoa New Zealand. I lo ngā vai, matangi, I ma le whao kapiri ela. O le mau tonu ma te memea tangata umala. Ono o le tele nau. O mea tō tino o tangata o whaanga ina o lau whanua o wala. O mali liu fo I a tangata.
Wasa ili, ma fasili pea masa ili se tali, pe aisia masa ili se fōr pa fita uli. Whaataro no sui o le malo, ma tangata popoto I whaalawalawe whaanatura. Wa tusi lima fo'i, solo tangata wa tua ia tangata ia ma whaalawa tonga ma company. Ai o le tani lea a yopo, soma lua whaipai fitu ma le bala. Ia e fasili manu mai wha, la tu te awa o mai a te oi. Ma manu whelelei, la tu te whailo mai a te oi. Tau tala I ele ele, e a o mai a te oi, e whaamatala mai fo ia ia, o le sami ia te oi. Mai tau le pupo ngā o yopo na le ai, se poto le lalolangi na mawhai, o na maua le tali e mapu I ai ti ngā o yopo. Whailo mai a yopo, a o tātou fesili pēr, aisea ia o le global warming. A whai mai o lei loa e manu mai wha, o manu whare lei o I o le samu, le mafu anga o whaalawe whaanatu. Na whai e le tua le lorolangi, ma mea o iai. Na sila atu fo I le tua, ua matua ato toa male lei, ma fia iai. Ai pangalea, ua whaalea ngaina e tangata le lalolangi. O le watangi maui le lalolangi le la uele ele, ona ua le tausia le lei e ona tangata. Ia e le lei, ona tātou teu mawhai le lei a tātou la pisi, ia ma teu ma alofa I lau whanua na whai e le tua mo tātou. Wa manatua e le lei mo. O le ese tatupu funeral directors o se fale maliu Samoa o le tali foilea o taimi whengata o na o le malanga al maliu maleoti e mawhai foi o na latu awina atu ma awina mai tino maliu o e pele mai so o se atu nuo lalolangi mala auno le ese tatupu funeral directors I le lua o na lua toru fitu o pea fiu ane ele se fulu mane balu Norman Spencer Drive Manuko City.
Why did I join People's Panel? Because this is the city I live in, so I care about it, and I wanted my voice to be heard. Search and join the online People's Panel. Complete surveys, win prizes. Tāmaki Turiki, all together Auckland. Hey, where you two off to? We're going to go drop off Nanny Aroha's spouse screening test. Have you done yours? No, this Nana is too young. What anymore, Nana? The age has just come down. That's you and Papa too. The starting age for the National Bowel Screening Program is now 58. When you turn 58 or 59, you'll be sent a free bowel screening kit every 2 years until you turn 75. Please do it for us. It will come in the mail. Talofa Samoa. Ole whapito o le Best Bargains New Zealand Winter Mega Sale ua amata i le taimi nei. O fi whātau sau telefonifo. O lo mau le iPhone ma le Samsung lata mai. A mata mai le na o le lua lima tā lai le vai aso. Ai ala se se tino for Lazy Boy. I le na o le lua whātā lai le vai aso. Ma wae. Wa siria ma le lua lima tau sanga le tau tua a le Best Bargains. Te tala fitu aso. Vili mai loa i le o valu selau lua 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 iwa tolu iwa. O valu selau lua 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 iwa tolu iwa. Pe ta mai ana i le Facebook page a le Best Bargains. E iai ai inga whapito. Ua le osa I whala vela ve. Ua le loa le mea whai. O le friendly loans le aua unaga e whai mea ma whai. Le tamaitai o Agnes Towers mua o le atau tua mo oi. O valu selau fitu iwa iwa o le tali o lo faa moi moi. Le Friendly Loans mo nono ngā tupe, Tuatusi, Lua Fitu D, Waipirera Avenue, Henderson. Ya, nawa whafonga tātou wā tunu o le tātou pukalame le lei mo oe le lei tai au. Tā si whawhasiringa malosi whalenganga mo tātou. Ya, pe ona tātou whenga ia tātou tiu te ma tātou ngā ruenga. Tā ua la le tātou whalangolongo. Ia upo le tua pe ona whola ina le fo I taima le aso. Wa lava se fisosani. Ia o se tau mawhtanga whalenganga fo I lea mo oe maa. Tolunga I fole le tau tua mlaunanga le pukalame le lei mo oe mo nei vai aso. Ale nganga le whaafitai le tātou watinu. Whaavanoa ina lo teimi te whaafonga mai ai. Ia ilunga le tātou poklame le lei mo oe. Lena tapu whai atu lau nanga le tautua le sunga tongsia. Wole mwhai ona mo tātou whailo inga tongsia le tau nei. Olo whaisi pisio le tātou o meka kāsa. Ai awana I ngaru atu ona e a whea le latu tuatusi lea. O le lua se lau Cavendish Drive na I manukau. Ai o le telefoni olu atasi whaafiti ona lima whaatasi. Olu atasi whaafiti ona lima whaatasi. O le telefoni na te mwale sunga tongsia. Ia mo se saolo a inga. Tāwale lei. Te ele tu inga tāwale. Ai latu fo ia e ele tāwale te mana o a ele o mau tono lotoa. O le tasi na unanga ma le tautua le sunga tongsia fisosani te le mo oi. O le abatu lo le tāwale tari ele mana. Ia po se tāwale mana ia. O nai te fia mana o mia ai lo mau tono tātou lotoa. Tai bele wati leo toi 5 minuta talo le tulas fulma lua tali tulas fulma lua no tatu se mai lea avatu tatu tala mai sa mo lon toi fa sala wina le so e va kule leo lilo uma ka ko leo lilo alto telo ila tu no vala uma mai titia fa mo le pin fa toi fa sa tatu leo lilo ia ona tatu pokalamea wakalo fa kwa ile ko nga mai le tolu se lauli mas fultala ia wakalo fa ku fo yo le tolu na mai le tolu se lauli mas ful ia e ona lo faisi piso tatu pokalamea le tai on sai yo o kulva se fo o fa se la kala ma wala le fa se la kala nga le vas fo manga yo la yo ai mona yo tatu a inga ma wo ma pa anga le na wala o tai o ni pe te fa tu fa la tatu le I vieri ngau mai la dia. Ia ongo sa ia si uia de vai aso. Si me ka ke ma fa ia pe fa pe o le mo ka ko ka. Vai aso muli te lole aso muli nei o tu anga nei tamaiti. O anga nei tamaiti. Oni si anga na tu anafi. Ia oisi a onga le te whalongo atu nei. Pata se ele mal tatu a onga Samoa. Ni tatu a onga Samoa o le sofo i le whama e la tu a onga. Ia na mae a o le kuata onga. Whamalo atu al tatu pokalami nei whai a onga. Ma lo la wale ngāru rue.
Te loa e tu ua le te loa o ngā api wa o ngā lai te furi o ngā whataita. E laki e ku ua, e alu whaasolo ako. Ia e ngā lulu e ala ngai whaia o ngā e le mālolo. Ai wha mālo ale tātu pokalame nei whaia o ngā. Yo tau tiu te mo tau whaiva. Whaiva ngā lulu e sa o tau ngā pāti ai. Le whai kua te la o ino te maiti. Te iro fo ina e ati mini ngā ruaru a valu reu whaia o ngā. I kamaki a o ngā. Ia ole a ere mera mawhai. Ia o tau fo ina iei wa iei le tau whama le utanga poto e whaafo e ni te maiti. Ia e mālu ole o ngā. Tasi lea ngā ruenga e se le whaafinga tā. Ngā ruenga ngai whaia o ngā. Tasi lea ngā ruenga e se le whainga tā. Ngā ruenga ngai whaia o ngā. Ia a vatu ta maiti o. Ia pelai ka maiki a waku oka i o ka maiki. E a whapeanga o ta maiti sā mo ele lei. Ia watu i o ta maiti mai i, ta maiti mai i, ka maiki mai o. Ia wa whewhiro i whaatasi tolo le wasenga. Ia ele ma whaifo ilana i whaia o ngā tau tau whio whiri telo a mi o ta maiti. A ora whaamalo are ngā e whaamalo e watu nei whaia o ngā. Ile ono sa ia fo e ta maiti. Ia a me se fo i o a mi o mātua. Wa ia iris ka maiki ki anua kor kai au. Ia e whai ore kangi. E re fia fia. Karu wai re makua. E watu lali tai au. Ia e makua kai au fio whawhang. Ia ngā ave kangi aleo si ang kamai ole a o ngā whikaria. Whai a o ngā mwha ole ole mwha ngā. Ia me whai ngā e koe roka pūlo ngai whai a o ngā ngā rurue. Ia mana latu wha mālolos. Ia malau wha aftailona rua o tau mātua. Māloa ia te o tau mātua. Ia le wha mālolosi nei ta maiti. Whai le usu le tae au. Whai le latu lanchu. E ui ana e tu sape whai ia lanchu. Whai ia ta maiti a o ngai whale a onga. Ai whai ia latu lanchu te usu le tae au. Whai latu e piti. Mo mori matua mātala. E ta pena wha fine tō anga o na tiute mana whaiba. E ta pena aila na whanau le a onga. Ia lewa e malolo. Ia kangola ia lau kerefongi makwa fisi ringi yasu. Ia fisi a lau kerefongi ringi iwa yasu e kua ia onga. Au ale kapea. Ngā le whai ngā fisi ia. Ia to ea whai a onga. Ia ku lau fisi. Ia ku leo lau fisi ai vai ngai kamai. Malo na batia te tau mātua lele wa mapu fo. Malo te nei te mapu tina mātua mau te malawa. Alo whai, ia u whai si maru rua le tau. Whai si maru rua le tau. Ai te tonu le pokalame o lo mawhana whana au tau le nei yasu. Whai si na safari vali le ala mai luma pusa meli te lua ulima mai mal toina. Ia lua mai lua pai pusa meli ma lua ori whali. Ia wha pia fo ia e. O le ina polo matua wa le aina na paanga lufa ilang. Ia sa vali mai o le pusa meli. Sa wea pasi le pusa meli ai la ala alfa next door po ia le sido bakua ki luka. Ioi. I papenga sa vali nga kako makua. Ia papelo lo bakua walu ko inga wa failangi fola ngal ko inga ia sa vali pusa meli. Ia papeo isi fa ko inga au ka falonga fale ia fa o aku le pusa meli nga ko inga. Ia la kwale lu fe ka u ngal pusa meli fa dua kala. Ia papeo fo lo matua walu ko inga. Ia por ko inga walu lo makua ia la ange nga ia ka u nga pusa meli. Ia mau kiri solo pe si do makua lang fo nga ia pa ina ia pusa meli. Ia lu kala ngwale kuarka ka ina ia pusa meli makala ngol pusa meli des. Angai mo singa fa malas kingo. Oi, la ka ngofo le fali. E alo lua. Ya, mau fo singa fa silinga malo si singa savana. Ya lo se volte vele wati lo tato no le tulas malua tatu se e mai lo la to e vatu tatu tala mai sa mo lo na fa salawina le ne ya oli. Ta lo fa sa mo. Wa ule ne yo kas putialu. A wal suia ngila wa le kio. A eva mai ina se fudu lima iva kolu. Amo. Radio Samoa, Vevela A. Usimaya lau whaafofonga o le whaapoponga fo ele nei o talafau mai Samoa. Awina sa mai mo oe e lau leiti o whalongolongo le Radio Samoa. Tasilima iwa tolu amo. O te whatalo whairu tātu o tino o tātu mafuta fo i mawhairoa i rene yaso. Tawalunga o le ngā ruenga. Usimaya lau whaafonga. O le ua amatona maua e te ngā toli tu malo sa whata whaamurianga tau tupe. Mai le tau i e se furu miliona, ona o a fianga o le soifuanga masani o asa uma, i le ngoto ai o le manua o le malo ni usila, i ngā tei fale o le tu malo tanu mai o ke topa o le tausanga e lua whelua wha. I le aso mua leo i ulai, na amata o na o atuai te unga tupe tangata o sa fata,
le ta iafe se lau tala, ma ua silia nei le miliona tala le tupe ua wha matu uatu, talu mai le asorua o le nei mai aso. O le au wha inga e ono miliona ua maua e le 5 afe, 5 se lau luas fulwhātangata, e peo na wha ilo ai e le komiti le malo, e whea ngai mga aluenga veso swani ni a fianga o le ngātai whale o le atunuu, mai ni suau o masaa. E 5 afe, 5 se lau, luas fu malfa e ia watatauna maua lato tupe ala le lato bank accounts. Ma o le neia fa inga ia e iai ia le luas se lau fast fu maleono i lato mai tafi toala, se lau tos fu malvalo i lato mai mulivai, tos se lau onos fu malfa i lato mai fausanga, 5 se lau maleto avalu mai fusi, 5 se lau ono fitu mai vaiee, 4 se lau iwa valu mai nusuatia, 4 se lau fa fitu mai lotofanga, ma sa tawa e afe 5 sfu malevalu i lato wa tatawa na maua lato tupe, sa napu afe se lau maleiva, fa pea masalamumu se lau valsu maleiva, ma lo fa wau pea le nei ngaruenga, o lo ngā lue fatasi ai le tatu komiti a mai se ia le ngaruenga fita fo i o lo whenga iai malemta ngaruenga o tupe taimi nei. Ia o le fa moe moe lea o le tatu fatasi ai le nei aso, ia e fa alawi loa loa ia le fa matu ina atu ai tua, ia o tawi o mwhai na tongi na atu, ia lo fa solo pea le tatu ngaruenga. O wala maleono miliona ta la Samoa le umwhai na tongi na atu i tua, ia ile mai ai o le aso ana nafi. Ia o le tūlanga na lea lo ia ile taimi nei mo sa fata. Le fionga le ala i Salanoa Francis Brown Rubena o se sui o le komiti. Ai le amata mau ai o le tau i tupe mo sa fata. E silia le sfutasi miliona ua faa sa fua iai. E mafua i le faa o popo le numela o tangata o le tu malo. E anga waa i le taui. O faa mauni a tiri mai le komiti faa ufautua le ngata i fale le malo. O le miliona maona tupu o faa o popo. Ma faa tu mawai le tasi le afe se lauta la le taui. Na umai le i tupe na totoyo le 5 miliona mua na umai le malo New Zealand. I tā penanga i le ufuto a tupu le whaara velave mangoto ai ngā tai whale o safata le manuao o le manawa nui. O le whaiunga o le masina le nei o iulai o le ofuafua e te tau na mai aile tu inatu o le tau i tupe mo safata. Ai mo le tu malo si umu o le ua whaelo le teitei fono o le komiti whau fautua le ngā tai whale e whaisi umi o whaatalitala noanga ma whiutana inga o lo whaatino. Ai ua whaatulanga foi e maua le tangata e to tasi o lei tu malo, le tau i e tasi le afe se lauta la. Pipeno no whai atu le tātou tatanoanga tanwai, o le uma tātou whatatanoanga, o le tātou phase 2, e te le whatatanoanga le la whai, o le kaku rehabilitation, ia, atoa e fwoi le po le ale me whai le waa. O tōro tātātanonga atoa ala walana. Ia, e au fia i fwoi man whatatanoanga masiu. Ai ole turi mata ia le tātou komiti. Se i whate alawa ia mua ia safata. Ia una ngai no le whai whatatanoanga lea. Le teitei whono o le komiti whauwhautua le ngā tei whale, le fionga i a fui tupai mausi manu, o le ofisa siri foi, o le mtanga luenga o ngā luenga te tele ale malo. O le asatona i mua i ulai o lo lumana i nei o le ataunu uai le isi va asua u malana uta o penisini o le sua u kiso ma le kalasini mo Samoa. Mai le o iai se wha le tonu lea au nanga. E peo na wha loa e le komiti whau fautua le malo. I ngā luenga whesoa swani i teimi o wha lawe wha fuasei wha le natura. Aso e taunu uai le va asua u le masino o kuso wha pea ma se tema. O whaalia le teitei whono lea komiti whau fautua le ofisa siri leo le mtanga luenga, o puna oa whaale nā tūla ma sio manga, o lo so longa le leire tūlanga i suau uma peni sini maua i lea tino. Ma o lo whaau au fo i te iala ua whaata oto e le malo, mo le wha o ngā ina o ta vale mtanga luenga, wha pēa whaalap tonga uma le malo o lo utu uma i le pamu le malo i siu senga. O le tūlanga fwere te iala le ua whaata oto le malo, te rima ta vale wha o ngā le tanga ruenga man whala tonga. Le ase talalata mai talu na wha o ngāre ta iala fau lea. O le lei e whanga solonga o ngā ruenga o iai se tūlanga foi le to e fesui ai. O na o tere ngā ruenga wala i titi ta vale.
O taimi nei o le tō whawhitutu na i lawa o lo whatino ai ngā luenga mga yo i ngā taimi nei. Ia le whaua mai ia se whatapula fo i mai le tātou komiti o lo ngafa fo i ma aseta nei a le tātou malo. Malo iai pele ava no e so ta iai mtanga luenga e me se lava mtanga luenga o lo iai tātou au nanga tāua nei po tātou essential services. Ia o le tō whaala tutu na i ngā lulu e whatasi iai mawai ngā tāna fia ngai lea taimi ma lea taimi alo wha ngā solo pēr le tai lima ta vale taimi nei. Le ofisa siri o mtanga ruenga o puna o whaare nā tūla masi o si o manga, o le tei whono fo i leo o le komiti whau fautua le malo, a wātā penanga i ngā ruenga whesoa swani, i teimi o wha mlawe wha fuose i whaale nā tūra, le fionga le ala i Salanoa, Francis Brown Repena. E toa whasu i fau o le komisi o whainga wha tau vanga wha pisinisi, le e tā ua o le Samoa Competition and Consumer Commission, ua whiriwhiria le malo, e peo na whae roa lau tele ai e le mtanga ruenga o pisinisi, hala manuia ma leipa i lana upenga ta whae langi. O se tasi leo i tūtino tā ua i le vai ngā lea mtanga ruenga le malo, la tau te mata i tūina tūlanga tāla whea ngai ma le lei, e whaatino ai tau vanga wha pisinisi tonu le atanu, ai mai se la tau te mata i tūina foi, waenga e pui le le iai tangata e whaatauina o loa po consumers. O le toa wha ua whiriwhiria i lea komisi mo le umia tolu tau sanga, o le toa wha i atu uu anasi i leota, o le tai whono fau lea o le komisi, o le fionga i ale urua i ali i tasi malifa, o le toa wha i a se wā muri i tālo sanga muas, ma le toa wha i a whata pere nato i ane. Ua wha apopo atu ia sui whiriwhiria fau, i isi sui o le komisi, le olo o au fiai le tō wha le aula Dr. Desmond Amosa, o le sunga ia papali i mali e tau mali e toa, wha pēr le pule wha tonu po le regulator, o le officer siri o le pulenga, o le mtanga ruenga o pisinisi, hala manuia ma leipa. I le amatai o le polo kalame whaipa anga le au nanga leo leo i New Zealand ma le mtanga ruenga o leo leo i Samoa, le to lima leo leo mai au te roa, ua malanga mai mga rurue ai Samoa i lalo o lea polo kalame. Ua whaamanino mai ai a inga o lea whainga whaapaanga. E le ai se a fia o ia leo leo New Zealand, ini ngā ruenga tau suenga, po isi lava ngā ruenga whaaloto i whale o loo whengai, ma le tautua masani a leo leo i tātu o tino. Ua au mai ai se pepa o whaamtalanga le au tua o lea whainga paanga, mo le umi e whātau sanga, le ai mafuri le tu inatu e leo leo New Zealand wa ngā rurue i Samoa, o whautuanga matu o lalo, ini vaenga e whaalele ai le ngā ruenga mta ngā ruenga o leo leo, e au fi ai le mau o tomai le whai o suenga, o le fina wina o morianga sori tu la fono e le whaamsinonga, po le vaenga le ta ua o le prosecution, whapea isi mata whai o i tau ave whaaleo leo, e mana o mi ai le vesoa swani. O le afuanga o lea por kalame whai paanga, ona o se tālo sanga mai le malo o Samoa. Manuia le whai ungo le vai aso, seifu. Pui pui lau ainga i le tau malulu, au e te whaatali. Whaatono nei loa lau tui ar fulu, a whai ngono lima o tau sanga pe o vatu, pe maua o e singa se tu mau, mai tanga, po o maua foiso o alo i singa se tau manawa, e ma whai o na whai a fua lau tui ar fulu. Tanga iane i le upenga te whailangi, bookmyvaccine.health.nz, e vave to e whai ngō fie, mō whapesili manisi whamtalanga, really mai le vaccination helpline, o valu se lau, lua valu lua iwa lua ono, o valu se lau, lua valu lua iwa lua ono, po o le fono, o valu se lau, tolu ono ono, ono wha valu, o valu se lau, tolu ono ono, ono wha valu, e siri le poipuia na i loa le tonga fitia, whai nei loa lau tui ar fulu. Ta lofa lava, o le siu fofonga le nei o Samoa, le Radio Samoa. Why did I join People's Panel? Because this is the city I live in, so I care about it, and I wanted my voice to be heard. Search and join the online People's Panel. Complete surveys, win prizes. Tāmaki Turiki, all together Auckland. O fia maua sau ta vale po sau piki apu, ai tong i ta iwa yaso, lua va yaso, pe ta imasina, o le sleek cars o le a maua ai le fsoswani. O ta pena le au whainga ruenga a le sleek cars, mo oi malo a inga. Aua e te popole i se mea e tasing, te tala fitu aso, mai le sfulu i le tai au, angai le afo le ono le afi. Tele la lai au kilani i saute, vili mai loa, i le o lua tasi fa, fitu lua selau.
po o le olu o 555 tasi 55 tasi. Talofa lava o te roa. O le tala fia ua whaiti jenei tausanga mai leono sa fulu 5 tausanga le matua o le soifua. Ua whaatinu nai po le kalame o siaki ma wha ata o le kanesa o tau fale. Ele esenga le winga tele te whaia. E au lia lo le 5 po le 5 tausanga le matua o le soifua. O le alafo fu atu I lau pusa meli, ia le pusa mo suenga ma wha ata o tau fale. Ma wha manu I atu lo waso whanau. Ai o le vaenga le leiai. O le a maua fua pusa ma mea whainga luenga. O le whaatinu ina o ia wha ata ma suenga e tai lua tausanga ma lafu atu. Se ia o lava ina I e au lia le fitas fulu 5 tausanga le matua o lo soifua. A vave I loa, ma maua a unga o le kanesa I le amatanga. I suenga ma wha ata o tau fale. E ma whai o na tonga fitia ma le manuia. E le ai se te tonu. E vave ma whai ngofi. O suenga ma wha ata o tau fale. E ma whai o na wha asao I nai ola. A maua lola pusa. Pai lo. O le Casa Beds and Appliances, o le tali o mana onga, I o loa e whaatotonga ailo maota, ini tau le lei, toi ananga tā, e mawai moenga ngao si tutono New Zealand, whaapea se tino fōa o le potumalo lo, lau ai manofoa, TV, la au pese, usa aisa, masini tā lava, telefoni fe aveai, maisi. A whiu ane loa I le whawhituwha Great North Road o tau, po le tolo fituiva Great North Road I Henderson, le Casa Beds and Appliances, telefoni ovalu selau, lua 555, ovalu selau, lua 555. Cinema,
Abgilanu, South Saoma, Amaya, Faatali mai sei tatala no, ma se ie tau mai au lo idoa, te filoa. Oh yeah. Ua leva ona ufia fai atu, ai fai gatate le ia te a una io umanatu. Oh, ona one tele lava o si oma, na ala ina ona na olo alofa. Oh yeah. Luas for minuto lo tenele jula se football lua dato musika su fe filnoi pengala tunu i tomo ftanga vai ainga po malo longol ne yaso na faina te fa fonga mai tatu tale pena to tu natu ia fa malulu atu tatu panga mala bai ngol tatu Facebook ono le motsia tatu Facebook ia na faina to ngalu atu tatu insinia mo te fa le tatu Facebook ya wala wala mai mo mai malo fa fonga mai i lungo penga te fai langi lungo tau tupa ranga si fonga rede sa mo ta silima ftolo amo pat pokala me fifia mai le nei fo ya oli ya ta tonu la na wa fia ngai ya manu longa o tau maftanga pi ona ile ne yaso pa malo atu nga lu malo fo tau tai alo lava ya te auto ya le fi na le nei fo yaso le tau malulu lewa se bala unanga mal tau le enterprise moroko mo tantou pe ona I fo le tau unanga ya ni so tamali o tatu atno o leo lo fan fa ilo la to unanga mal tau mo tantou ia I le nei fo yaso ai mai se unanga I tatu tavale usmet fa fonga
Patalofa le mai mo mai le tunu ile nei vai ngore aso le wo mai le tu tu le Samoa le company de nei lo long malo sil po kala me malu le tai le enterprise motor group in Marukau fi fia fai lo le so ga ku so fia le le lo tala no lungo le po kala me telo taimi e il ta vale ma nei ya le tau ona alu le aso le nei nge ke we kwai a le fa so ga ku so le pa u fa bito il ta vale stimula sil sil le ta vale ku so ma no si fu le tai fu ya ma lo le so ifua malo foi le tawata ile ile neta yao ya viele li o le matango fie mai le surola ya ole tavale le mo mai le tunu o le fa marsunga ya kuso le o fa bitoa mo le fa fonga mai le tunu a sa ilista vale le mo e malainga o yale kuso te va tu lua festival tolu le te sa ngata vale ya sa le lo sunga le ya ole tavale lua festival tolu ya ole shape le ya fo ya o le taatele nei vai tau lalo kilomita maua u ma me te mana mia e 4-wheel drive e fo tama fo ile e fa vivela inu fo pe fa malulu fe tau ile le maltaimi nei ile usua i maltaia ia ala fa fa vivela nu fo ile wa fo ia tulanga o le comfortable fo ile taia tulanga fa pena mana ia le o le mfainga finance ia sa fara ka mar cash ho so ale me sa o le sa noa ia o le stulang mana ia na ta vale to aval su 20 km lo winga o lo le ma ato fo ile ia tulanga o le nei ta vale le mole Silvio le tunu o le ta fale ta vale pito siri ne te le nei tu o saute o kilani e se le side o ta vale o ke lo po le spulfanga lunga spulfafe ma le pito lai o ia la mole di mafia o no afia nga sfutolo wa kuso sa le lava ia pe o le tula ia o le tu o budget cars na mo sfutolo na ilalo ia o le tule o sfulfanga ilunga ia lo mau se sto inga tavale mantua afia le tu le enterprise motor group in Marukau it's dal no songa ia kuso fia le fa pe na fo telo alo la tunu la tunga lue fa mai mo o telo tavale tono lo toa vave mai nge ke we kuai a o le la oso ko ka vale kuso ma la fa ka ku kusi fa mo le o le limon fitu Grace South Road in Marukau le ai kuai mai o le la oso ko ka vale kuso la walo fa ka em fa ka ia mara o ta wan fa ta ia le i a fa ta wa fo le po fa mautu fo tu langa le fa ta wino ta vale so mai le enterprise motor group in Marukau sai lista vale mo e malainga to mo le verde samon ne so kuso fa time mo ia le asa mo weekend ia fa pena fo fa time mo le avanoa ia manu fo fa fonga ana Samoa Mia taulia ya kotuluma Faifo ise swinga ua Samoa la ala a ole fina o masaili tuli ole sini Faima fa amoe moe ile ali I e telefainga ta telefo iyo pua puanga Ai a etu lava tu uile atuale anganga Fina o ya malo awa oseluma na ifaile loto mawalalo mawaleo no sai Bailo Fua, ule ai se koutu kua
le whawhiawhianga musika se whiwhinoi mo tātou le uli. Au e alo I lau tau mawhtanga I tono lo moto mo lau lawa. E pa se wai la tolo mafuto mai tono la tau wharwhinga luenga. O le maua se malo longa no le pisi o ngā luenga le asfalaile. Ai a o le nawa e malo lo atu I tono le wharainga. Malo at whamalo. Ia mo mole manga, ia mo mole usu le tai au mo le tai au. E sau foi ar se ling e kaunga. E pa tonu. Ke ala ia le walancha tu le wharainga. O ala mal sponsor le uni. Ai, mole au ngā. Umma male vai aso. Awa ni ngalo, mana tua ni au tusi whaaru penga. O lo whai anei al tātu pa u whaapitoa. O le tātu tusi songa male wau whiriwhiri. Lima se fulu tā la. Lima se fulu tā la. Le tau al tātu tusi lo pa u mai ai. Awa la te visi al pa u al tātu tusi nai lua lo tu inatu. Ai na o le tātu ofisa e mo al tātu tusi nai lua. Na o le tātu official radio Samoa tu ser songa ma le wau whiriwhiri. Le o pa u atu le lima se fulu tā la I ante oe. Mala mali tatu telefoni lua no lua tasilima vitolu lua no lua tasilima vitolu. Tatu telefoni na te vala umai ai. Mo ila tu fia oka ne la tu tusi tanga iane le shop radiosamoa.co.nz. Oka ia isa tusi le pa ure wal watu. Ele se mete o popole ai. Tusi ai fai ele me alofa. O le tusi foi te walo fai lo anko. Ia niso lo ainga malanga mai. Lewa mo tatu tusi e lua le tau ngofie. Ko tuluma. Tau lo la unga le ake pepko. Pai mai ia ta iluma. Au ko ka I kua ka iluma. Le vai aso ia tatu lunga samoni o tito mangaruenga. Ia ka lo iluma. Le masino yu le tatu yai. Mal tau manulu. Lewa uma tatu tala mo Samoa, le mana ia le tatu tala mata pento mua ia le tautu male a unanga le fio ngal mana. Ile tupela safata. Tupela safata le na tatu tilo tatu falongolongo fo iai. Telo tala fi avea ile mtangi. Ia ile tupela safata fa mai wa. O le kupe safaka life yu fakarikali. O le kupe le tu malo fa mai olala bo vai lua. Le ala ua fa fonga ia ola wal watu. So le afese la wotangata so. Oka. Alua kungila a fesela utangata a fa peko ni molo ka inga peko ongo peko fikuso. Le a fulan tatu falongolongo le tolo la wina mai o la fa ingo tangata mai e no utaitas. O le tumalo. O la wa o yeri fa maniang. Le la wa ta pisa tatu I fa maniang ala le safat. Le sas fur miliona au te lualanga le wa te fa popo ia niso ila to le si le fil tatu watu. Le ala uto a maili si vai nga se le ni fo ile fa mo le tupele na vatu. Ia le ala was fu tasi milionai mon tup. Le fa so atu la fi on safa. So E se le mere ku pusa mo. Se le mere ke baba ya ku ya samunda il mere o iot. Wa ko tu lu maka ko wa. Talar se launi mas frutala mo nei fana wa onga. Leo tatu se mai al watu le lima se lau tala al pensiona na tangata matutua. Mawar se le ni mo na pepe fo. Ya, e mantuala le mo le tupel pepe fo. Tupu e ala ia lea mawana whamarianga si ia o ala ina matua. Ia le ai mo whamarianga mo nei whanau. Ia fau wa tatu titilo avatu il whamarianga mo nei tamiti a onga. Mona ia onga ia le amfai ona maua mea ai tamiti a onga whawhanga le iai. Le to e popole pi o la aso ni tatu wo e tau su ni tatu mea ai. E te alua o le a onga le sa urante to e saua to fale to e eilau uru malili. Le o langanga sa tatu wo la ila aso. Momo le alu le fale a onga. Alu akula fale a onga ku e ai kamiki fu yo le. Si kamiki fu ngi le mai o le yo la inga lai fale fale lo. E o mai la kamiki nga malak pas fala o foi de ku ka ku maka ia. E o mai kamiki malako ko ngaki. Malako lo le popo. Ia ku ai kamiki fai popo. Ai maka ia la fai popo. Ia wa ai dai. Kusala e umala ku ole a onga ko e fo me ala ia le. To sa wala ile le fali e ko e va ai e ko su aku le ulo e aku ile ya se me ai ala aku su aku sefe ve aku nga ile ai nga le fasi popo le ka ki mai ai
ia fa'asoasola ko le mukuka ala wa kwale la ka kia mai le o ia la ku ai le o ai male popo fa'asoasola ku la ko ngiu i wa e ngiu au mai ngiu ia bo ai di ang vai di olanga sa tatu bola e olanga sa tatu bola ai ia nga mai le ngiu ia vai le ngiu amai le ngiu fa ye pua ngiu ai di ang ingu le sua ma onga ia le nga olanga fa'asisila ia o putu sa wa o putu sa mo le olanga fa'asisila sa ilava i taimi mali tatu tau vava ai ni mea ai fuide ia ka mawale esi sa ai de kapopo sa dia mo la kapopo la ka fasi esi ai ya vai la mele wi ni vai ten leo ne wa tu la mai le fainga malo pe on tatu tilo ya le wa mata on na vava ai me ai vatu bona tamiti ya wa vai for temini o ka se te dol tama ai ngol tatu wa no sa mo wa le lei ai nga le ha wa ye ai nga matua le lei ya te no ai nga uma wa lo wa mo nei fa mlianga wa mo fo isi tango tutonyo nga luenga male nupi fa le wa ku malis fa bangianga nupi fa wa ko tu ruma sa mundo le mero male ku pela le sa faka ku pela sa faka kapisa lu kala le afe se lawa ale tangata totas ai lo ka kelo ka kengo fo isa faka suli kasi aku sa angap ia kasi mai singo sa faka kake ia pe kake ka ala mo la ka afe se lawa ya lo usa peri suka inga pa me kaudia ia ka inga ia ngoko ale va ala kake ka se me se se foi da kaka se pico o sa faka se o sa ka fe se la ya lo kaka le kaka ka ulanga ri sa ka me mo o saia al mesin va tai o la o tala tu pela le tu malo sa fata si omo ya pela va tatu falangolongo ya la foi o ye fa tata noanga il nu la to si omo ili tu malola to si omo tu sai foi ma nisio vaenga e te taona mola tu fa malianga ya e tu ya ai mawa o me ia tatu o sai matatu tatalo ile li fa tau nu una fufuanga mo tatu malo ai bai se tu malo si omo ya makari kari pension ale wa lima se lautala ko ai fu ko inga kai ka fialo umakua ngi finau ya malo awa oselumana ifaile loto mawalalo wakafialo umakua sei kala sakai ka lima se laukala ngolo ka ngofo makala la ka se lima se laukala wa le wa mo tangata matutua ia ma pepela le wa mo foi ia se ya pepe buka fiola o asola oka o se fanga nga mai kai mo wa masanga kai dua ai dengi me alofa i dengi fa bangi fa pengi kalo si ko fanga kai fa masanga ngis ya ba ko fore masanga mali pepe o i markupe ya fala fa pe fanga me masanga fa se la kala kai manga i ka fi fa masa e o sa i o ma ko kuwa o ko wele so lo sul tolu bi ta le ai se file na o le tagi ole vai dici ko e ole kalkala ngoi ko mo ko kai mingi ya fa ko foi kalkala ngoi foi wa tau ngi fa mong yang le malu fa merkala li ar ko ing e ko danga fu wa sau ngi fa mong yang over vin ka ma ku DJ Sua yo go ta yo o ma ku e a ka le lu pension o ma ku e vai ka le oli aku oleh aka male happy leo laga nei walasi le ai se file muna ole tagi mana tu ile amataga na olo imata ole tagi o te tuina tu o te alu ma avelo ufatu tautu ana upumatala na tu utaliga atue mama papa galwega fava itaimi wauga moaiga feso animai itaimi ole mativa watulelei aile tele oaiga
Ia teu I lou loto pupu mafotuaga Sa ta ui ai ta penaga o lau malaga Ia e mawale loto mawalalo male alofa Famo muale atua e pui pui lola Galuega fava I taimi uauga mo aiga Te suaso animai I taimi ole mativa Watu lelei ai le tele oaiga Galuega fava I taimi au se talia mani usila Galulue malele falo golo gotiga Ono sa ile malulu male bebela olela Ele se mea taugo fielo o tou a fuliligi O maniana o lo o sisila leali Uso umama tua fa fine ua tofia Via lea tua tali la lei na manuia Ya awane ige galo se fa afetai E fa fo I lea tua lo tato matai Galuega fava I taimi uauga mo aiga Feso a so animai I taimi ole mativa Watu lelei ai le tele oaiga Galuega fava I taimi I au se talia mani usila DJ Sua Pai ama fai singa fa mingo I fo ile mo tatu le uli lango le ke vai ko fai si malulu. Malo la tawa tai balon fa malo si tatu wa tru. Au se tali lo ba futa mai. America. Tatu wa tru isa mo o mai tatu le nei uli. Yep. Sauia e show Ile siva gogo Ole mau I lava lena ole au talavo Fai mai lava lato e mana o ile show Saulo ala ia e matu ai so Siva siva ile manaia Alo ia o fai va o mali e mai le musica Si o tino e va vai e se le mata inna Ia o tano no mea uale ole lea Au ele au laiti So mai ile tuisi Milo lo tino masi ove pe si Alui lalo e alui luga e alui lalo pe se matavili Feliu liu ai solo Pe se alu ole maligi Siva mai siva ile manaia Alo ia o fai va o mali e mai le musica Si o tino e va vai e se le mata inna Ia o tana no mea uale ole lea Ia le leilo tas football fitu bri talo le julai tasi. Au e va uma la vodungo Facebook vodungo tatu YouTube. E oi mala tamala U10. E oi yamana ya. Alu le fa sau fe a urto fale. E se lo fomi pe si vale wosi. E la ala afa sipa solo pe e fai ma oli Fusi ma ola o paga e fa a fesa gai fogi Papa lo te riso la tolo ma futa badunga la tele ya ta vale. Fai le mula io to sa. Se
Fai mali, fai le mu, pa tau tau le tatou dunga le wala. Awa tiu te mga luanga lo whengai mau tau. Amalo te atine usi mia. Oi talo, fai malo se fo moria. Wa mai ol fatua mare inga. E kwati tamati, pa talo fati oso. Mai nai me le pone Australia. Ale ma polu tapo topa u. Pa talo fatu malo se fo laudele. Ti vasa e sene nua vite. Pa te tele ma fto mai lunga tatu tau tua. Isi nau tatu musika wanga ia tu lea tulu ritoe. Pea ngai tiu te mga luanga o te toe. Ele ne fo ia oli. A fai ua mula upa anunu, mana tua. Tia ai ila lapisi e la foiai mea ai. Ai le o le pini lapisi maa sali. Langa i le ai masivaenga o mea ai mauna lapisi e fa ama umaua. Tamaki Turiki, all together, Auckland. O whea te lua oi ai. Ma te o e awele suenga tau fale a maa aroha. Wa umana whailau siaki. Le ai, o le maa le nei, e la i titi tele. E le au toi wha pēnā maa. Wa pa u i lalo le tausanga i le 5 o oi le nā, ma oi fo i pā. O le tausanga a mata mo le suenga o le kānesa, o le tau fale o leo ua 5 ma le valu. E 5 ma le valu pe 5 ma le iwa loa o tausanga, ona la fo ato loa lea o mea fai fua hai lau suenga. E tai lua tausanga ma fai, se i atoa lau fito 5 ma le 5 tausanga. Wha mole, fai moi mātou. O le a lafo mai i le meli. Ta lofa Samoa. O le whapito o le Best Bargains New Zealand Winter Mega Sale ua a mata i le taimi nei. O fi whātau sau telefoni fo. O lo maua le iPhone ma le Samsung wata mai. A wata mai le na o le lua 5 tā laid vai aso. Ai ala se se tuna fo Lazy Boy. I le na o le lua 4 tā laid vai aso. Ma wae. Wa siria ma le lua 5 tausanga le tautua a le Best Bargains. Ta tala fitu aso. Vili mai loa i le o valu selau lua iwa toluiva. O valu selau lua iwa toluiva. Pe tamai ana i le Facebook page a le Best Bargains. E ia inga whapito. A fio mai loa i le 5 Great South Road Manukau. Bevili mai le lua fitu o no whawha. Lua fitu o no whawha. Mo le Shine Dental. E ia inga whapito. Radio Samoa. Taslima iwa tolu. Amo. Mafatianga Aveile atua Aveilo na finga Sauni Amene Let's go Sululu benuta tale o le tula tasi le o tatu se mali tatu pukala belu itau mo oe fa le nganga le nei fo itai me le oli a o fenga le tatu wa tino itiu te mga luenga ni so ilanto le wa anga ia tu fo i moto malawa mai ala tu nga luenga sa fenga ia ile ne yaso atoa ma lo fa malosi to es fuma lo minuta tale o le tula tasi se mal fa fonga pukala belu itau fa le nganga mo oe
Lu i tau mō le aso. Sakaio. Sakias. Luka ma tā upu e se fulu ma le iwa, o le fwai upu mua mua ma le fwai upu e lua. Ua o atu ia i e riko, ua ui ane i ai. Whaau ta foi. O le tangata ua ingoa i a sākaio. O ia o le ao la fonga sidi. O le mau oa foi o ia. Sākaio. Sakias. O le winga o le ingoa sākaio. O le wha mamaina, wha le atua. Po o le mama. E pei o le mama na wha o ngā ina i Yesu i lana la unga i lunga o le maunga. Amu ia e loto mama. A wala tau te iloa atu le atua. O le winga tonu le na, o le ingoa sākaio. Na ola sākaio i se o langa palapala. O le mafua anga lea na mau oa ai oia. Ona e ngā lue wha o lafo. Mai a o ina i se au wala wha tonga fiti. Tupe wha asidi. Mai tupe anai tangata a o lafonga. O se tangata e tele ana mea i se au wala whaanga oi. E le popole sākaio i ola o tangata. Ai na maua loa e sākaio Yesu. Ma whetaia i ma Yesu. Whaamama ina loa le o langa o sākaio. E pei o le winga o lona ingoa. Whai mai le tala ale sākaio palapala ua whaamamain. Ua loto mama. Yesu. O le a o vaelua ina atu mea o iatea. Mō tangata mātitifa. A whai fōi e iaise tangata na o ave e sea na mea. I se au wala whaatonga fiti. O le a o to e tauia o ia. E sau tua wha. Tai wha. Ua loto ma māsa kaio. E pei o le winga o lona ingoa. Ua ia i loa ina le fina ngalo o le atua. Ua i loa e sa kaio a lofa i le tangata matifa. Ua i loa e sa kaio a lofa i le tangata tuu la foa ina. Ua i loa e sa kaio a lofa i le tangata fiaola. Ua i loa e sa kaio lona sese. Ua o i le loloto o le salamo. Ma ua ola i le loto mama faale atua. Sa moai. Ia faa mama ina i tātou e pei o sākaio. I to tonu o tātou loto. Ona manuia lea o a tātou tautua ma a tātou au au nanga. E mana o Yesu. Ia e iloa ina. Ia o tātou iloa ina. O tātou sese. O ina. E whanau mai ai le loto salamo. O na tātou maua lea. O le loto e mama. I le neifo i aso. Ai ape a se i whaia o e masakai. E whaatino le loto mama. E te iloa ina le atua. Ona e iloa lea. A lofa i o mātua. Ona e iloa ina lea. A lofa i le isi o uso a tangata. Ona e iloa ina lea. A lofa i le tangata mativa. Amu ia e loto mama. A wā la tau te iloa atu le atua. Fai oe masakaio i le nei aso.
e ala i le loto mama. Tātou te tālo. Whawhetai le atua. O le mea alofa tā ua o le loto mama. Mātou te iloa ai la ua fio. Fesoso ani maia ia mātou tautua ma mātou au nanga i le ne yaso. Ia whaia i le loto mama. E manu ia ai mea uma. Lo lava swafa Yesu lo mātou ali, ma lo mātou whaola. Ua mātou tatalo atua i nei. Amen. Elona vinga Hafaio e sauma slow mafatianga Aveile atua Aveilona vinga Sauni Amen. Let's go. Ole talitonu, mawai ale olai vao. Ole talitonu le tamama le alo, mawai ale olai vao. Ole talitonu, mawai ale olai vao. Ole talitonu le tamama le alo, mawai ale olai vao. He a otonu ile langi, ole a osavali ai, ile olai. La fama le acule pale ole ola ile ola e fava ve a unu ile langi ole a osavaria ile ola e fava mate no fama lo fa la fa pale ile pale ole ola ile ola e fava to ya feel my hallelujah to ya feel my yes to ya feel my hallelujah Male fama oni tola fio ma Yesu oh ma utawatu ile lolangi tola fio ma Yesu oh yole atua faiva vega oh yole atua faiva vega e matago fie e faiva vega oh yole atua faiva vega hey he is a miracle working God he is a miracle working God he is a wonder he is a miracle hey he is a miracle working God hey anganga wa awina mai hey anganga wa awina mai talia ete ola ai le anganga wa awina mai le anganga mai hey le anganga hey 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 afio Yesu le langi awina mai bailana polo ai awale tua Jerusalema seia e maua na tolo failana ngaluenga oia ole atua faiva vega oia ole atua faiva vega e matago fie e faiva vega oia ole atua faiva vega he's a miracle working God he's a miracle working God he's a wonder he's a miracle working God yananga wa awina mai yananga wa awina mai talia ete olai
Lewa tule matebele wati ua toe tasin minute chalo le tule tas. Tasi ona matfodi o tatu telefone ngana Britania. Ea o le tonu. O le tangata o tonu le upo le li. Peo na ili whamars amo tatu le ni yauli le afionga le tua. Ona yel tatu pukalamba lu tau whale nganga namo tatu. Lu tau whale nganga. Whaamalo au atu i ant oe. Ia mafsosoni atu i ant oe. Tatu u malava lo penal mafsosoni ai upo le tua. Ia balo lapa whaptei fode mafto mai. Ia masi fode tapinai no nipo kalame whale nganga sunga whaptengainga. Leo ua mawhai ona mo se fasiring malu si whale nganga mo tatu. Ina o se balte bolewa tiro o tatu lava le tula tasi le tatu se atu na watu tatu telefou ile ngana Britania. In this update, the Justice Ministry says it's shocked and disappointed by an employee's serious criminal offending. Russell Harrison transported gold bars worth hundreds of thousands of dollars to Turkey for the Comancheros motorcycle gang. Jordan Dunn has more. Harrison was working for the family court at the time of his arrest and kept drawing down his salary for 5 years before last month pleading guilty to money laundering. The ministry's Andrea King says Harrison was immediately suspended when he was charged in 2021, but she says decisions on terminating his employment had to wait until he was proven guilty. Newly anointed New Zealand First candidate and former Wanganui Mayor Michael Laws says the party is the only one willing to take on big business. The past MP and current broadcaster will stand for Waitaki at this year's election. Laws entered Parliament in 1990 as an MP for National, then joined New Zealand First in 1996. He says the party understands overgrown government and big business both create issues. Our electricity companies, our insurance companies, our supermarkets are meant to have competition and treat consumers fairly. They don't. Legal experts are meeting at Parliament today to discuss how the country's relationship property laws should be changed, with some saying they are stuck in a bygone era. In Venezuela, a miracle rescue for a man trapped 8 days under an earthquake-collapsed building. The death toll from last week's double earthquakes has reached more than 2,000 and that toll is expected to rise. BBC reporter Isa Suarez says it was a happy moment when the 44-year-old security guard was pulled from the rubble. Rescue workers have been celebrating, they've been hugging, they've even been exchanging country patches because this was a huge global effort from teams all over the world. I'm Kay Gregory and that's news. In sport, European heavyweights Portugal and Croatia are squaring off for the right to face each other in the last 16 at the Football World Cup. The winner advances to a match against third-ranked Spain, who have romped to a 3-0 win over Austria in Los Angeles. Netball's Players Association is hopeful a collection of voices can help find a resolution to what's become an annual circus surrounding the domestic ANZ Premiership. The competition is in limbo for a third straight year, with no broadcast deal signed for 2027. TVNZ have screened matches for the last 2 seasons after a long-standing deal with Sky ended in 2024. And that is sport. I'm Susie Nordquist. Hey, hey! Oh! Tele pe titi longo atu. Wa o mana wale tasi a fiafi ona o saurole fa atali sa upasi il makiti fo au te alu ilo matu ai. O aula o te alu anga ele tu isa sa o le taulanga. O mo le pasi ma o tu le pasi le maketi ma o le o pasi le office o fatu ang. Na fa fose ona taia la wa ai se te mai ta ilale le o sa voliane lu mo le office o le tupe.
Lea whaafasanga I male whare o lo mo le si Samoa. Na o ono I tonu le ti ngā o le tuanga vale o lo ulu. Ina ua tau le wha malama o le pasi. Ina ua turi matai atu e lau wa aile alu watu le neita mai ta ilale le. Ua oso mailo uita. Ua leilo atu le mana mea ua wha na nau atu ne e lau wa ai. Ti ngā mga oi mai mo au talinga lea na sasa I le wha malama lau papa o le pasi. Ona o wha pē lea. A o le ave pasi. O le ali me wha sau sau le pasi. Ua au tau nu I le fale. O au fo I a fiafi uma pe a o manawa. Na ona manawa atu lava fale volipolo lea. Volipolo lo lea. E le leisa a volipolo. Ai ona o le tu moel au fonga umi. O le nai ala no o fiafia. Ai o le fiafi lea talu nei na ua uwa ai le ata lea o le tamaita ilale lea. Na ana o tau nuu lava le fale, lunga lo le moenga, mo I ingi lo mo mata. Ta ilo fo I mea pu e ata ia, ma fale pu e ata o lo ia ni le taulanga. Pe teni se si awa, o lea ua umana wha waila, au wata ia na uwa ai luma, o le office o le tupe. A utoe wha solo mai nei la i o mawhauwhau. Se ta ilo fo I se le mea pu e ata, ai longa na whaini tauta lingo le teine, a le o solo mai nei, e whai ona tautalinga auro. Sau malesi ata, e yeile maa ila, e ilala tonu I fo lavo le tu tamataulo na isu. Male ata la lewa sau nei, no ata e ai, ona e sau le ata, whai mei le se papa le teini. Awai lau, ona na mawa aka pa bale ai nganga o kongolopo. Oi leiti na, se lo te ata o mana tua vave ale, o te alwatu ana le la fale tupe a lui fole sito ina malana ato luli te tala I folana tu si tupe ato ulu mai pani keke tu tonu la le te ata ine. Anga ya wala fale kupe. No wala mai sa tupe o ya sa wala alfa ka mai sa pa elengi ayele le sala le kumu. Wa auto e usu le ngalo ngala so na so oi. Ia ma o fa pena fo na mana wala fiafi. Ai ma mai fa ta si lo mal teni o lisa. El teni o matu ofisa. O matu le o se le pasi. O le umi ona tu o le pasi te saba vali, mai pasi se tonu. O le aluatu po le la wha matalanga I alisa, e winga le teni le na uwa I la soan nafi. Woto e tua fo le pasi le maketi fo ma wanga I mai le tu isai. E ho mai lo fo I lumo le fale mo lesi, lisa, lele, le teni la lele, kawafi le pasi, le ai driver, fa awa pe le pasi, so le wai vale, ola me la kawafi le pasi, le kengi la le ngo fea kwai. Ia fa ai ale I ai. Ui, alo no winga te ilo ale lisa. Kamai kaila sama onga pipoka. Ea, ai te rola utala ia te oe. A matu o ne ia uli asto na I fo ele mate whangota I fe fo I mulinu. E whango sea si lia alta mai taila wa le wavi o langa tui sea. Ua mao, ona o walu le le fale. Ua malama le tai au fo o le isi asa, ona usu le ngalwe. O te usu atu le ofisa e fai mai si wha matalanga, fai mai si wha matalanga lisa e atiau. Good morning to Isaiah. Oh, fefea ya surea. Lisa, ete oili ngol teni la. O kalala. Ala pa tali vona telefoni le. O telefoni ia. Si kalia o ma fix telefoni ia. Elai umina o no fo de tono lo office. Ai tatangi mal telefoni. Wow. Kalala ngawel telefoni. Oh Lisa, I love you Lisa. Hello. Kalala. Oi. O mai o ni tai. JR. So ngola nga me. Let's just write Ta fifi. Mo ulei lo le ta mo telefoni mai atia. O toi telefoni mai fo. Masanga telefoni mai pe. Ma wa ave mai tu walu atu lo ulu le tangata. Ua mawhai ai ngai lewa uli le whalo mariti vau le whalo mole si fau le tasi awa uli. Ua tolu masina o mawhai ngā wo. O na manao leo la uo e alu watu I le office, e alu watu le matu ain, e fia tala noa I o matu. Ua o whai atu ia vaona. Ia sauni atu la stofi o wailai se pinko e whai al matu nu, alu watu la le po la stofi po le valu. E te ala I titi le valu, ai sulungia lolo mātou mua whale le ta vale.
Bo o lu mo lo mato fale le ta vale alo ta oto lo tina to tono le fan. Ona vala aule lo tina e lo tuangani lai titi o kom. Come. Ala vai pa la sam kabale. O te o atu iluma. O to e foi mai to me to ia come to tono le fan. Tina, ori tamalana sa foi me sa ya kalala. E no foi lunga lo tina ai ma sa fa e fo o ma va ona to tono le. O le mato fale. Tina, o la uole o vaona. Come, alis ko ina fesa. Kalala, sama so ipu vai. Na tu atu lava le ipu vai lo tina ta fe na toe amo to si o mai lima. Ile o omi lo tina pa kali o pa so ko inga Oi. O ese tato malo. Kalau vale. Talo fala sum. Ja. Ela is me tu pufua. Ela te foi o mai tono ma tu fale. La ma fuam. Fafta ia tu amo la no ela o ke le kwa cosa mo. O ya nga sa ko ngor ma ko fale. Le ma fu anga lo ke mga oi. O au o te e faile ma fa nga wo mo lo lualo o kalala. Ya o walo fa foi la ia kalala o le o sa wai. O fia fa po ia kalala. Oe, café. Aí eu falo aí ela porque que eu só fui fia fa po la cama ele fia fa po la cama ele cai fa po la cama que ingo. Ah, pe no foi. Tu lo te tau tala o le tama. Ya, que ya wan só foi fia fa po ia kalala. Ia fa pene ele. Tu mai la no si o mata la no ai mo lo matua ma kalala. Tele petiti longo atu. Pagali. Que fenga lo ngali. Ole la matina. O te fenga lo ngai mulinu. I mulinu o ia ka tanga ke fenga lo ngai mulinu ka fai pai ma ka fa kui. Apa fo ku ai pi ke fenga lo ngai. Ia ke fa lo ngai so ngo fa pengai ile ku ai pi nga le kama o peki la le manga ko fai fi ku lima seng el pong ia mas kamo yu pakilang ai mai ma o ia mas ali ai fo lang se loka ile le u papangi ia kira ilo aso ngo kiri fa lo ngai mas kengo kika manga kenga ngal ku ai pi ka ke lo mal ela pokala ko kiri fa lo ngai se ngo fa pengal ku ai pi tina o te whainga luenga le wa ai fetu. Uia, ke angi fua ai feku, ngiau feku ole ko la mera ai fua feku. Wa uma le angi lo tina. Ona tu muri lo le o sitama o va ona malu le tamal. Au le mo lo tina. La me wa fe ye kamol penki ngai fe mai ngai la fo wo ma kamol penki le kelan kupe. El si ko kamanga, el si ko ya venga le kelan kupe lo nga o ya va ngai po ye fenga lo ya el fo ai fe ku. Tina e tele tupe avena. Ai tele fo ya na tene. Oi, se o me nga o ai le makani, al bi le fai de mele ma fe ko fai. Se me ina fa ngata lo sitai. O fai al fina ngalo o matua. O mano nofo nei, ma vena. Wa al tau sang. Ma ua fa manu ina ia o le tua. Wa o mo le wa fiel mai tang. O lona fitu ma sino lo mai tang na fa pe mai lo tamale ta sitai o la se tona. E ma to teo se ta ele tamai le sami mo no. A le temile. Ele ima nava mai le ngalo nga vena mai le valu le tai au las forin. O le ute ale valu le tai au las tona. Walu le matu ta vale nga imulingu o atu isongi. E pi o tu matu ta vale le pi o nga isongi nga imulingu. Ai wo fa te ia ul fa pe mai o kome lo tu ngani la ititi lo no foi luma malo tama. Kalala vai ya vena le fusi mai mal kengi ile mkafanga. O le so totala. O mana tua va me lava va ona lo mafofa. O te nu le ta vale mulinu. Na ta fetule le ta mai ti le sami. A u sa vali melo ta ma o tau au. Kalala. Ta tu tal sia ya eola. A ovena. Wa sa malo ta tu ai. O sa vali tu lo ta ma nga ile sami. Ana mo tua fa te ia u le pai mai o limo tangata yo tau au. Ma fa pe mai mala na upu. Se malo le ngalue li kalala. Wala po al mau ken. Na o li li watu ni se mama o ko wia
Inga vai mangi mau kengi me ya. Sai fa ngadwen. Iyo e. Ele I omi. Ai foi mai lolo ta mama ta mai. Ia li oi ta lo fa li maon ta lo fa. Ia ta to tala no siaso se I maku ma lil ta mai. Au te savalia tu lo le a o tu fai to al ta male. Ai u li mai e vaona ma fa pe mai ana tal. Kalala. A mau I lor mau keni longo mai. Tele pe titi longo atu. Oka Ruta Pei a pelo faku Seva ai ia ke oe faku asa fulu ua o kausanga E ke lei kai lava ma e o na ngaku langa Seva ai e lei ke ale kafe o lo wisu pei Maku ai e kaukalai kiki ke le se Ruta Sa o kua ku ngei oe ke alu lea oma O lo pa se kai au uma lava Ma le kupe ke ai pe a kale ma lo longa A ole ngei ua e kawi mai ai lo o lofa sa fayaku ya ke oe I lo sauma au mai le ngei ka ngaka I ko kongo le kako fale Po o fiasa ka ai Ruta Ka ngaka ka ai o sisinga fua ua e sauma e lawe la pea mai ai Oh Maku ake lele ngei a venga ua kau ave ngei Ele li masa ni maua Ise sisinga fua Watolu tau sana Le mama futana Tela nona e alofa monia ia ita Dari talima Talia maua Oka Ruta Afa yaku o ngakapungi leo lo nguku Wa e loa Ngai kei wa ku waku kongi o I fafo Wa e loa O ele ngā kama Sole Pupula mai o maka O fea sa o ngu maso wai Seiba ai lo Oka Pese pua ai bao Lala mea ole oki ai Ka ingo ingoe Ai longa e ke mause a inga e whaise sakai ai e so ka mama so kinga Ai longa fo ia ke iloa la langa se ako Mako kongi kia pula e whai e se maka Ai longa fo ia ke whai ngā ruenga E maua mai e se kupi O ke masalo o e kongu lava lea O loo omo omo a ingere kaulanga
le soli ange, soli ifo, soli aku, soli mai. Ma leilo loa ai mea ko kingo ka ngaka i kaura. Oka ruta. Poke masalo so whasalanga lea. Onga lo leo sky. Luas por jasi minuto chale chula jasi. Pano file muai oilo to ya tari wati tiu te mga luenga. Ya ya fo le mafuta mai na tamap tira matu mo te malawa. Malo la le mafuta mai. Malo no sai. Malo fa malo si fi mga luenga le vaya so. La to umala volo fi nga tiu te mga luenga tiu mtanga no le malo. Ni so pisi ni si ma company. Tiu ma fai valo filim malo fi ngai e pe mal tatu watinu. Malo la valo sa ia te uto. Ko te le alam tama fa na o mafuta mai tonu o lo ngalu i tonu fartupe. Pa malo atu ia te uto. Ngalu ngolo to ngalu e so se fali tupe lava. Ia ai misi o nanga matu tupo company o lo fa ia tatu loans. Yo e ono sai. Malo fo ia te uto le lava pali. Oh, mana tua le la unga momo tangata fo e o mai lungo o penga te failangi momo fake pages. Ko tangata le sau le fake page fo ilia. Ia. O mga kualo le la unga le si tamalo ana na faso lungo Facebook. O le tala le tamalo so si tangata sau lunga o tuainga fake page fa pe tuainga tangata fo e o mai liniata. Eleni liata o lato page. O le tala te malona, so si tangata e whaongaina mai tu ai ngā awala whapena i lungo penga te whailangi e le iso nata. O le fōringa o te Apollo. Tu rau al whafonga le tunu asa furu ua o kausanga. Ioe. Ai, o le whamalosi le tangata na. E maa fua o na musa e mai o na fōringa i lunga o lana Facebook, ma lunga o langa YouTube o le mea lae e sawa na ipokala meis tangata. Whai mai le whaasua tangata le na. Ona, o ma fau la tango e tu ilunga e ai faisanga comment le fia o sanga comment le manuia o sanga comment le manaia ilunga o se pokalame po se faso asis male kupe ke e mafu mai mafu angal na e mafu ai ona le tango e mai ona foringa sa o ia e onga ia le page le ia po langa Facebook le faonga se le manaia o le faso fo le au na ilunga me yo pokalame malunga Facebook ina ia mawhiro na tātou no fauta ma tātou mamla mai le menei o Facebook a tātou wawa aila le telo pokalame ia ma tātou tiro i commenta isi tangata i lunga pokalame ia eleini ata Ai tātou wawa aila ia ila tu whaupunga ma latu tu singa ia lunga. O ka oka se matautia. O ka oka se matautia. E la lafi mai tu o page whanga e reini fōringa. Ia ngau mai la ia lea ma whaupunga ma tu singa le mana ia. E a mai lunga po kalameisi tangata.
ia mafaali mai ai latu le mafau si tu fa fonga le tunu ole mana ia la u ila u fa longo ma la u ba ile fa soa ale na fo au na le angole me le tatu te tilo ma tatu va yo le tupu o le tupu le telo pokalame ia ai me se fo ini so ila tu ilungo Facebook a fa pela o te fie te lafi mai tu o na page e te lafi mai tu o le page na ele se ele ni fo linga ai sau ia na i lo le na te fai mai winga fa ti apolo lo huku na te fai mai winga fa asat fa kongi o fa yo fa satan e te sau e te tau mawhai e le peti ma wha leanga te sau e tau mawhai e o so wha ele si tangata a sau a o yo fōringa la le leina whai e le atua e sau fōi la ia le au mai se wha upunga e te sau a e loa te ili se pokala me te le fifie tango la ia le whai se tu singa manaia a sau a yo fōringa ai longa e ke ma au a te lafi mai tua langa nga oringa oi ma le whao me sau i tua inga awala wha pena ai longa fo ia e nga fo ile mo tanto yo e nga i tangata sorry o te va tu share mai lunga ni so tangata ia hato tangata ole matu tua tangata la tu te la lafi mai tua nei awala ia ma nei nga yoinga pape okai o ke masalo o e kongu lava ia ma tua tatu e mai le tua le poto ma le mafo fau le lei ai se me tele fi ai ona fa angi se lo wita no fo le la ia ma le vaenga a e lo e tele fi ai au le te alu ilunga au te fa longo ai au te alu ilunga o le me o le ti ngalo ma fau mo lo ulu ai fa sao lo lotu mo lo wanganga mo le li ia me na le masani fa malita la tu se tavita ia e fa se loto mo fa se loto mama fa se loto fo pa wale me le fa me yesu am ia loto mama wala tu te lo atu le atua ngala ta tala fo ile langa ta tilo le tilo pokalame wa ba ia tu fo ia share so le tangata ia niso ilato ato wat oka se matu tu ilato ia so sane fo mo tatu watunu matatu matalai a ilo se me te lo tele fia ilungo se pokalame si tangata ia manisi vaenga ia wole te aluai o fo ite alu au wala te ilo e ono a fainai wa ete oso fa ilo tu inga awala fa pena te lafi tua a e alu oso fa ile tangata na ila lo na ila ngona lea tasi al me sauri ngoi tasi al me sauri ti apol ngoi fasim fa umatiel tangata na o la ai alu so fa ile ngata e te alu ngoi le me la te mo fa le fasil ngata le alu wingal tala ai alu fa upunga fa mtalanga ia ai o sa ia oi ai lo ai te lo ile mana ia fa ngolongo po la fa fonga o la tilo po la sila ia fa pasi ia ele file mo le tu loto ma ia fa sao lo wanga ia wa afa pena ila tatu fa ia nei me ai te wa sau vala au le li sau si tianga o le siri tatu te oi siri fo ia tia afa pena te wa o se me te lo te le fi te te stangata ai o ma si tianga le o le siri o va ku o ska ngakala kai kuku ai tate no fo la metu langa yele mafu angal temina sau Yesu ala ka kingo fungofu la sau Yesu ala ki va ya kungolo ko makwale anga listanga yo le afo se ot langa e monia upolo ala ngai la finga luenga le tua isunga fa fengainga vai se la ufolo tala le so se fata fa taulanga e mongi se ot e moni le fa ba o le tatu savaringa lo fa nei tele yo lu tau mo finga ta tele me tupu e tofo ina ai lau savalinga ma lau savalinga ai olon sa iop ono sa iop bo e tatu di fia manuia tebele wati luas fu valo minuto chadele chula tasi ele pese le o te fia taina tu le nei o le o fa tuai ia mamole tuai ia fa maisenga le sunga fa fenga ia pasta David Crichton o le sunga fa fenga nga mai vailele fa pe o le so ia le ua fa lawa siai ia ai fu le anga le o le tui ai nga na lua ia fu le nga o le tua fa ma fanatu ia tulanga foi pe ona ile vala upa ia vala au le tua ilana au na mana ia langi luas frui va menita te le tula tasi te tula video samo se forma lima tulu amo
nu e tu tasi e dei ole arasi manaya ole langi e manaya ole langi e a tatanai ona folinga e matalasi manaya ole langi e manaya ole langi e mita lo uanganga ilenei fa'aola tanga leola tanga lea ua saunia o ilatou Natalia o ia lenei langa ua peise puao e mavae tu i matangi manaya ole langi manaya ole langi Changalea ua saunia Moilato Natalia oia Lenei lana ua peise puao na vai tu i matangi Manaya ole langi Manaya ole langi Manaya ole langi Manaya ole Ua taunu umai Loretta i le fale, i le te au le tasi i le vaveau. No leka, o fesa e iai. O le ua kare kasi le vaveau whakoa e kaungu umai le fale. Ia e whai mei nge kaungu umai le ongo, o fesa e iai. Sa uia le whale mai ma lo uso, e ke lo fo e cancer skenge ai le wa e mai fo i. Ngau vili whakoru aku, mai sanga le kari ai lau California. Si e kilo nge fo i mi skolunga e vili mai lea. Ia o lau o momoe moli mangava si au whangau. Ia o le fo e le ingi lancho kamaiki. Sole, o le kasi le lua le kolu lau pepelo. O koe o mi fo iau masingi wha mau kupe. Wha mole, ioe, wha maangalo mai au, ua o manga mia safsasoangi. Ua mawai ni maasina,
Sa ili Loretta se fsosoani ile mapu mai services. Ua amata ona whaasolo manuia le ainga o Loretta. Ma lo lava Loretta, wo vai le swinga le lei o se o tātou ainga. Whaaftai mo whaataunga, ma le tongina o a tātou pili. Whaafetai mo le fsasoani mai a mapu mai a ma le alofa o le atua. Wa o maua le fsasoani e whafoa ilo whaafita auli o le taalo i masini poka. Veili le mapu mai a o walu salau lua tase lua lua. O valu salau lua tase lua. I love you, husband. O fia maua sau ta avale po sau piki apu. Ai tongi ta iwa yaso, lua va yaso. Pe ta imasina, o le sleek cars o le a maua ai le fsoswani. O ta pena le au whainga luenga a le sleek cars mo oe malo a inga. Aua e te popole i se mea e tasi. Te tala fitu aso, mai le sfolo i le tai au, anga i le afo le ono le afi. Tele la alai au kilani i saute, vili mai loa i le o lua tasi faa, fitu lua selau. Po le o lua o, faa lima tasi lima tasi. Kia ora Aotearoa. Good news. The starting age for the National Bowel Screening Program has dropped from 60 to 58 years old. You don't need to do anything. When you turn 58 or 59, you'll be sent a free bowel screening kit. Happy birthday. Even better, you'll get a free kit every 2 years until you turn 75. Bowel screening can find cancer early when it can often be successfully treated. It's free, quick and easy. Bowel screening saves lives. When you get your kit, just do it. Mo tu me whamo moni Samoa, mana tua loa le Pacific Easy. O loo whawau pia le tāru papitoa nao le lima tala tu tongi pia whaunga aina le Pacific Easy app e whaatino ai au tu pe whamo moni mai lau telefoni whebe ai. O loo awanofo le tāru direct transfer ti posi mai ai au tu pe le tāru account ma whamani aina fasili lupa le telefoni ma whaatino la whaino lau tu pe ai na whapitoa. Mo le tongi ino pidio le mai, mo li te ngā tupe so se whare tupe Samoa, pe te tongi ni no ngā tupe le numpi wha, Samoa Housing Corporation, UTOS, Samoa Land, ma so se au nanga Samoa, o lo mawhai na whaatino o mai tātou au nanga o le Easy Pay. Mo le silafia, o whaasoporia so se wahenga New Zealand yo tātou lala, o lo awano fo yo tātou ofisa yo taro mamangele, pe whaunga le Pacific Easy Mobile App, bo le Direct Transfer, whaasawa i lo taimi, ai sili ato na whaasau ina au tupe wa taunga tāle penisini. Mo nisi whamtalanga bala au le telefoni o Varselau, o tasi ono, po numero masani au kilani o le lua fitu ono, fitu iwa, fitu wha, ma le lua fitu ono, fitu iwa, baru wha, Pacific Easy, o lau paanga mo tupe wha mo boli Samoa. Bread of life sent down from glory. Many things you were on earth, a holy king, a carpenter, but you are the living word. Say it now. Come on. Tātou tunu o mai tātou Paul Kalambe o le areto le ola i le nei whai aso malo le soifua manuia ia te oe ia alo mawhai o na whesotai mai. O le kolose tolu whai upesifuru tolu e whapea ia whe whapale ai ma ia whe whamangalo ai o tau pe a whai wanga le angaina se tasi whapei o na whamangalo mai o ia te o tau. O le upu mo o le aso le nei whapea whaapale pe a sese le tasi. Lona winga le upule a whaapale pe a vaai le iai o lo tu ua noa lea i le tangata pe a sese ai le whapea ngaonga sese a palo malau kai le unu se tulopa ngar whaapale e te o ono ai ia pe a sese le si uso ai tu iai se avanoa. Wailoa ia te aulawa ia, wailoa le mea sili o na tāua e mafuai o na tu mau malast pe umi mea nei o mafutanga i le vao tangata. O le upu lava lea, o le whaapale o leisi ilesi, ma fe whaamangalo ai. O le whaapale a. Wafoi la, a e whaapale ia, whai mai kala wai lalo i fo le tala la apostoronga e whai mai. A wafoi la ia e mafau i fo a se sele singaka ka mo fai o e whaapale ma e mangaku i fo sa e se fo i oi
sa e mo mia fo I fa pale mai o le sia ki oi ia pe fa te inga ngai fai mai fa pe ona fa mangalo ke riso ia ki ko inga o le ki e ke fa pale ai pe a mi o le anga le sikangaka le sikangata le ke pola wo po lo to lua o le ki e ke fa pale mengi o mafutanga o lo manga kuifo sa e leanga fo I oe sa e mana o mia le alofa tu no le tua e fa pale ia ki oe leanga ua e ola ua le fa sala oe le tua e fa mangalo fo I oe le tua iau fo I mea se sa fai mingala ele ungo le aso fa pale e ke iloa e ke se fo I oe a wai le ai seisi e atoa toa you know fa pena fo ila ia ka fo inga wata fai fi au fo tait ia ole mea o kailo ele senga luenga fai ngo fie fo linga ibea o le fai fi au o lo tait ina oni tangata se to tele wa fo ila ia wa tu o ia so uma tangata ke manga o ia le nei tangata e la unga ku iske mi wa ba mai sa la unga sakala unga fai lo ko manga o le ale lei mai ka ai uma fo ke vai ele o tangata uma lava ele lei pole ale fa winga fo sakala unga fai po sa la unga fai si lo fie fai fai I lo manga ko le asu I se tangata ke vai kwa ele o tangata uma sui ke vai ku tangata o le makua fa long kaka o le palu vai o le pi o pa o istangata male fa maong ele fa pela ai tu tangata fa pena ia onga e italia ma fa sala ia te ilato o le meka ke faia kakau ono ta fa pale ia ile vai o tangata ia vai foi lá ia Yesu foi mai tala kuspaia winga ile tua o le tua o lai ongo sai mai ile kele fa pala o tangata ia male le fa maungi tangata fai mai e le fa tuai ile lua pe territory fai upoi va fai mai e le fa tuai mai le tua ile mena fola ina e fio mai o Yesu a ke lo fai mai ai ua fa tuai mai o ia ona ua ono sai lava o ia ina ia foi tangata uma I salamo ai le ai se fa salainga winga kinga ka ko a me leanga ole meu le va ka uma pingi ka ko le tua a ke lo me le tua fai e fa pale le tua e ono sai le tua se foi tato ile salamo le la uka ko salamo fo ia ole fa pale o le tua o le sona foi la le mo oi a fai te ono sai ma fa pale le tua mo tato fa pe foi la tato ka ku fai loa le fa pale ma ono sai ia mionga ai stangata a fai le oil fai fi au ia fa pale I lau au lokto a fai o le tama fa pale I lau tolua a fai o le tina fa pale I lau tane fa mangalo lau tane a wai le ai se atoto a fa pe fai o le matua fa pale I lau fa nau a fa pe fai se fai nga wo o Malaysia wo foleanga mai lau wo fa pale I lau wo pe manga e last le mafutanga le tua o le fa pale ia o le winga sili le ona taua na faia e Yesu mo I matou na fa pale o ia matou a mionga ia fa pena foi matou ona iloa ona fa pale I isi tangata ia vi ia o Yesu amen Tanga, supulanga le malama, esuia ilo
O le te walunga nā le tātu pakalama le reto le ola pene whaafonga ma iai o se tamaftanga whaleanganga mo tātou le nei as whaleile. Ua te walunga iai le nei pakalame whaasoa i le upo le tua. Pe on tō matawai ma whaamarasi awai mo tātou. O tātou wa ngātu whainga le baiaso. Pe ia le lofa maleanga leo le tua. Whaafitai le tua lana upu. Whaafitai le tua lana whiong pa ia. O lo o whai lea mafso sani mo tātou. Pe ano whai atu o tātou willing tangata atoa. E fo i teimi tātou te vai vai iai. E fo i teimi i tātou mana onga, e fo i teimi tātou te mawhati ai, ai au mai ale upo le tua salani ai lo tātou savalinga. E whaamalusi au ia te i tātou, ia ma soani nei o langa lo tātou iai. Ia vi ia lele, whaaftai tele le sunga whawhingai ala whaare kopa, ma nepo kalame tāua o leo mawhai, o na whaasoa mo tātou, i le nei fo i teimi o leo. Oli, temele wati leo te se fumara 5 minute, o na tā leo leitu la e lua, tā le tu la e lua, na fatasi mai fo i lor tō whaia whangamua a wale tō aweno le tātu pakalame se pa estaimi o le awhiawhi. La tātu taliu mai la watu nisi o tātu whasisilanga lu tonu mai le tātu pakalame nei teimi le aso. O le whasisilanga nei mo alam tapa whanau o Vaimoso. Taluai o na leo wala lata le vaivaa ua leo toe mamao o na amatalia lea o le whaanga tama o le lakapia leo kilani Samoa mo le nei tausanga. O leo ua valvaluai, valvalusi ai ia haa o le la au i so o tau whingalo so sani a ua e susu e lava i o le tātu whamlama ma vava ai iso tātou nuu. O tau soifua ma mātou wola mai ai le leifo i lava le to e se anu poto. O leo wala ua tuai lo tō paia mo lo tō mamalu. O ai lava se alo ma se tama whānau o le nei nu o Vaimoso e fiatu mai i alona tau au efsosani i le tau mwhainga ma le atina aina o le aula kapia so tātou nuu e pele le loto ma le nganga a fio mai matala mai au tātou ngā lue whatasi a whai foi o ieino o tō walo o lo iai i al tāleni e taria ma le nganga fia e le tau whailoina so tātou nuu na soifua ma iei niso fitu pula malongolonga i le nei whaanga tama le lakapi. O le whaasisila tuai e fia maua statu whilo inga i le aso 5 o Iulai i le awhare tolu i le auli i le kalapu lakapi o le o tahuhu. Alo whangia e la tua e teita i atua lo to se fua maso mātu wola tātou whilo iai i le aso e pei ona tā ua ilunga ma le whaala lava. Whaaftai tele lava o laulau o le tātu o lakapi tama le mau i au kilani ni usila. Ainga poto, suli uma o muria vii, sali antau a manono. O le ata otoia whaamaino toi loto usama whainga Samoa, mai lava i le ngaru whatio o le tui manua ia se ipa ia le bailuanga o mtangi tulou. Whaatulu atu fo ila o whainga luenga le tua o lo u whaanono manu, a wanse manuia o Samoa mo nei maantai au. I ele tatonunga maulunga, o lo tu maulunga pia le pule whaasoifua, tuluia le tua i lo tu soifua maso mātu wola. I ele manatu, o le awhanga tonu ia le malama mawili tonu leifia maina, e ale le wha moe moe le nei wha sisilanga taua. Molo tātou ainga poto i mule vii sale i atau e manono. O lea ua iei se tō wha o le sao, o le tātou ainga, le tō wha ia futi tali wha eifo tali, o iei le fine ngalo, e fia maua se tātou whilo inga wha mole mole, i le aso 5 o Iulai, i le itu lai wha i le afiafi, Tapeiri, Lua Fitulua, Tira Cow Drive, PS Wood. E fia talano ina ini mata upu taua mo le anga i luma o le tātou ainga ato ai mo le wha moe moe taua a wā le tātou ainga i muria vii. Talo pēr ma le nganga maulalo i a morita i atu ai le atua lo to se fua maso mātu ola i le nā aso ua fofoina mo le tātou whilo inga. Sa inia le nei whasisilanga le tō whae le sao. Futi tali whaeifo telea a matangiolo. Wasilanga taua mo le mautanga sa punawa i whale an lili o lo alalam papa au kila nei. Ai o tele i taia ina ia au maungaloa ma te tala ta afi tuolua lea ua ifo ai le aso o le ainga sa saumani e mo lava o na au whaaturu atu i pa ia o le antinuu wa o lea ua ta oto i langa tonu wa umo foi o na tu ulau pua pa ia ma mamalu o Samoa mai le lava se tasi e toi abisea.
Ai fasino tonu le nei fasi silanga taua, ia lo mtama whana o le nei nu o sapunawa, o lo alala mpapa au kila nei. O le afatanu ina ia le... O le afatanu ina i le aso lusu malimo Iulai. I le afar sifulu i le taiao, i le no fuanga lea sa fatanu ina ai i le tatu lotu whamanatu, i le hola le kalesia PIPC on hanga. Whamole mole le tatu maafutanga, mana tua mai i asau taitai, a wale tatu whamalastino, whapea foi ma le tatu la fonga. O le nauno ta inga lava ia whamautuina, ma whamausaliina. Pea le alu iluma o le maafutanga, a wale si o tatu a inga, a mas tatu wafi anga i Samoa mani usila nei. E ele manatu maulunga, tatu tala soifua, ma ia sopo atulo to soifua maleola, tatu felo iai le aso ua ato faina. Whaaftai le nei whasisilanga, whaile nei whasisilanga, ma le nganga whaalalo, e le laula wafono ma le komiti. Leisi tatu whasisilanga le nei, ainga se umanu, i le awa ma le whaalalo, ualanga ai se manatu le nei ainga, o nofo mamatai, ainga se umanu na taupuleina e whatanuina i le masino Iulai. Ua whailo atu, ua tolo aina nei le nei whamoe mo le masino te sema i lasa simoriva. Tātou ainga uma o lo alale ni usila, Samoa Australia manisi atunuu, ua leo i a tātou nofo. Masafa i pei o na talanoina mo Iulai, ai ua tolo aina nei, mo le masina pei o na tā ua i a te sema, mo lo tau silafia. Whaaftai, sa inia ni whasilanga, e le sao le ainga ia se umanu tina, se umanu ana teni, se umanu lamfaele, se umanu Ioane Wikilifi, Ioane Tusani, se umanu vaosea a John, ti a whaaftai a John, ti a Sione Tolu, Ioane li antaua, fono ia ta whaonga whamuina, pelesi se umanu a whauila ma ongitia talusanga. Ya, o disi nau tātou whasisilanga, pe ona tuina mai mo tātou le nefu i te mele aso, ai mai sela po i lantou ia o ngā whamalatu fufuanga, whamoemoenga i whaingola vai aso, le umwhaintu ina atu mo tātou, te whainano fauta iai, ai mai se niso whatatanoanga, pe ona iai maftanga, a inga, ia ai mai se e kalisia, ia po a maftanga pe ona iai, le umwhaintu ina atu, o wale nufu se whila tātou watano. Ona tawalunga toa le se tau tua masa uranga tia nei vai ngale aso whaftai tia le lava sa mo le atinu pele mo le tātou maftanga. Whaftai mo le tari eino le tau tua mo le uranga le fifia mai, mo le lava la songa fua se pa ia mai le as whalaile. Whaftai le tapo inga ne tātou ta mamti na matu e mauta malawa. Whaftai le au whainga luenga tutofia le atua i o tau tiuti mo tau whaiva. O le tatalo mo le na pongi, sa eili le li a wale manuia o tātou a inga e meise le whianga iai, tiuti mga luenga lolo le tātou watanu, whapea fo inei whanau ha onga. Whaftai fo i tātou pāanga umalava, i le whaafongafonga mai, i le nei aso, le tautua ma le unanga le video Samoa, i mpo kalame whanga solo mai lava le tai au, se ia pa ia le taimi o le fiafi. Ai o te whamaluru o te foi, le ase ngana te tia o le tauta mani i lau whaafonga. E le atoa se unanga ma se tautua pe ona iai e tautua ina le tātou watunu. Ai tau mwhai lava i moli nei po kalame. Ia mua sina ata mo tātou, mo fu ina ia vaivanga o musika mori atu i atu oe, ia whanofo fili e mua i o whaiva mo tiute, pe ona e fita i tunga i le aso ma le aso. A le sola vaia, ma le leiva i aso, whamaluru atu le to auna, whamangalo se leo vaivai e titia ma le tātou maftanga. Alo whangia le atua le tapena atu ma le whaingola vai aso, ia i le angang o le li e fsosiani o tātou tangata ma teitoro ina i tātou so se mela tātou iai. Ia le whamalo longa le atua ni a tātou tamamti na matu e mota malawa, maua latu seifua lau le lei. Tapo e pea whaiwalo filimo le tātou watino. Ia ai ala u whainga luenga tofi le atua. Ia lo whangia le atua lo tau soifua wala wina. Pei ona tautua ai le atua malon whinangalo. Ia ele whaunga le li. Ia mo fori tō whapa ia mai le atua. Whafuruai la ngā luenga. Ia wao tau whaiva. Ni ia tele ni anganga ia ia ina ma manu malo ina. Mo le atua malona malo. Lolo le tātou watino. Alo whangia le atua nei vai aso. Pui a awanga leo le tātou matai a te tātou ia e manu iei me uma tātou te whaia. Talo leisi ainga mo leisi ainga, ma iei le file mu o le li o tātou loto. Tātou te anga tuai fuafuanga tiutu mga luenga
o i le whaiunga o le vaiaso. E alofa te lea tu tia manuia lava le iaso, manuia fofuanga lo whengai ma tātu watinu, ia ma manuia foi ia i lantou o lo whātau te lia i ngase o le tino. Sei fo mai manuia. O tau sa ili se sa mo lo ainga. Po o tau sa ili sa umasini tutua pe o le Hilux ma le Ford Ranger. O leo au nanga ale kaseti e whaafai mo fie mea uma. E te alu malau ta avale, ua e malie atu atoa. Ta lia le titongi vaiaso, lua vaiaso, pe maasina foi. Tu atoa lo whaatu atuanga i le kaseti te tala fitu aso, tu atu si fitu tasi, East Tamaki Road, Papatoetoe. Telefoni lua fitu fitu, ono fitu lima fitu. Lua fitu fitu, ono fitu lima fitu. O whea te lua oi ai. Ma te o e awele sue ngā tau whale a mā aroha. Ua umana whailau siaki. Le ai, o le male nei, e la i titi tele. E le au toi wha pēnā mā, wa pa u i lalo le tausanga i le 5 o oi le nā, ma oi fo i pā. O le tau sanga a mata mo le suisuenga o le kānesa o le tau whale o leo ua 5 E 5 pe 5 loa o tau sanga o na la fo ato loa lea o mea whai fua hai lau suisuenga. E tai lua tau sanga mawhai, se i atoa lau 5 tau sanga. Wha mole, whai moi mātou. O le a lafo mai i le meli. Wala ta maile tu uanga al whanau ia iulai. Au maite matamata i leo fuofongia o tapinanga. Ale Auckland Zoo. Mo le toi fo i mai le Dinosaur Nights and Lights. O se poe tumu i fia fianga. Matamata i dinosaurs ese mai aso la.